Live kan live a ṭha ma vun ka zoh pi u law. Si kan live a ṭha ko. Siseh law share hmasa bik ah kan vun share ta hna lai i mipi pawl a kan zohmi kha hmasa bik ah vun kan share piak ta u law a hlei in kanmah Chinlung media kha hmasa bik tiah nan sinah ka rak kuat i vun kan share piak u law zaangfah tein hika hin Little Rock Chinland Club hikan kan pa le nanmah zong nan group nanmah nan Khrihfabu nan fellowship te ah nan ka share piak khawh cun kaa lawm ko hnga. Nan kan share piak u law cucun vun kan share piak cio u law tlawmpal ah kan thok hna lai i share hi share hi miphun ca rianṭuan pakhat si ve i Si si si. Kan vun share ta hna lai. Mipi pawl share vun kan bawm cio u law. Minung pha kan si tu hi. Minung pahra nih kan zoh hi. Minung pahra nih voikhat cio kan share ahcun minung pakul kan tling colh ko lai. Zaangfah tein mipi pawl share van kan bawm u law. Van share cio hna usih, van share cio hna usih. Share khawh cio kan i zuam hna lai. Okay. Mipi pawl nan kan share piak ca kan i lawm. Minung pahra nih kan share. A tlawmpal te he kan nih lei he a tuan pah e. Vun kan share piak deuh cio law kan zapi tein kan vun share dih ah khan atu minung pahra lawng bak nih kan share i minung 19 kan si. Kan hlei 19 ning tein share khawh kan vun i zuam hna lai. Tu minung pakul kan si zakhat hrawng kan si cun kan thok colh ko lai i vun share ta hna usih law kan vun share thluahmah hna lai i si kan share i bawmh hi zaangfah tein Pu Siang Bik zong kan share piak law Pu Cung Bawi zong Cung Bawi zong zaangfah tein a kan zohmi paohpaoh nih share khawh van kan zuam piak u law tuzan hi a sunglawi lai. Hi tlawmpal te kan bia hon sau deuhnak cu hika an share kha minung kan van i hngak hna. Khati khan minung 45 nga tal kan van tlin lo ah cun thok kha a tuan deuh vak tiah kan ruah ca khan share kha kan van in nawl hna nak si. Share nak hi a taktak ahcun kan Chinlung media i kan on paohpaoh ahcun kan Chin miphun simi Chin miphun simi paohpaoh nih hin kan Facebook page cio ah khin rak share cio hna usih law Facebook van kau paoh khin a lang lai i duh zong duh lo zong ah khan kan zoh hna lai mah khan kan miphun kha vei kan miphun sining kong kan chimmi kha kan rak theih cio hna lai. I mah caah cun hi share te hna hi miphun rian ka ṭuan ve ti he khin aa khatmi si. Cucaah cun share nak nan kan bawmh ding kha nifatin te kha kan rak chim lengmang. Minung pahlei nga nih nan kan share piak i kan i lawm sihmanhsehlaw minung 30 kan si. Minung pahlei nga a share lomi kan tang rih. Minung pahlei nga nih nan share a si si ahcun minung 45 kha a si colh ko lai. I cucaah cun tam deuh nih kan share ah tam deuh nih hmuh lai i Tuzaan hi a hlei in Little Rock Chinling Club Night tiah min bunh in tlangaunak a rak si lai. Little Rock Chinling Club hi Arkansas, Arkansas tiah Laimi nih cun kan ti Arkansas i an capital city si. Maka hin inn 20 le inn 30 karlak an um. Mirum lawng te an si. Tuzan hi khika khua mi khi mirum lawng te an si. Arzuami le sushi lawng te an si. An vai pude kan pupi pude holh van i hlan sia cun an hmun hmanh hi a ti ti awk ṭha lo te va va cawk ding si ti lo te lai lei bawlung kun hin khin kun 20 30 ti an ngei ti mah tluk cun an si. Sihmanhsehlaw tuzan ah thazaang hi ti an kan pek tikah hin an cungah kan i lawm tuk. Chinlung media zeimaw te hong der deuh cang rua tiah kan ruah lio caan ah hi bantuk thazaang nan rak chuahmi hi Little Rock Chinling Club nan cungah kan i lawm tuk tiah Chinlung Media min tein kan pu le kan pa le nan sinah lunglawmhnak te van chim ta ka duh. Kan thok pah ko hna lai i 30 le minung 38 kan si. A share mi hi 18 kan si. Minung 38 kan si. 18 nih kan share i minung 20 hrawng share lomi kan tang. Minung 20 nih nan vun kan share piak cun 40 kan hong tling. 40 minung 20 nih kan share ahcun 50 60 a khun nih hla a sak chungah kan vun share rih a si siah cun 100 cu fawi tiah kan tling ko lai. Siseh, hika hin hmasa bik ah kan pu le donnak siseh, mipi donnak siseh, a khun nih hmasa bik ah hla a vun kan sak piak lai i mah dih cun hika hin kan pu chairman sinah kan vun kal te lai. A khun nangmah sinah caan ka vun chanh. Hello. Ra ko. Ka lam ara ti. Si. Siseh, rak kan kirpi ṭhan timi hla ka rak sa lai. Laimi nun ka ruah zawn ah mi ṭhenkhat hna caah cun chungkhar tling tein an nei nun diriam tein siseh cheukhat caah cun chungkhar tling loin an leng chungtling tein len caan kha ngai ruangmang tawn hna. Hmailei nun khuasaknak ca ngun sawmza rel duh ruang maw ruang thuk ram za kan dang maw nun fa leng in Sunghno na nu lai ram cu lunglen ah celh ve hrim law lu nun ngan dam tu um seh tin thlaza cam tawn. Hi tian maw fak deuh nun tian hen dah kan ti Cawi thla in caan kan rel Laimi nun ngai hi Nun na dang hram a fah hi Lai lung nu le pa cu e Ruah lungdong in van ram. Chiat hrim hlah na thimmi phun hi kan kan vahveinak hmun cio in rak kan kirpi ṭhan hram law chungtling in na thangṭhat hna kan sak khawh nakhnga. Ropia vui bang nu le pa biang cung mitthli hul loin Lai fadawt ngaimi phundang min ni dol lai cu zei chan hen kan ton tiin zun khung bang tlem cio hna e lungrawn khil thiam ti rih lo maw ka thin tiin ram tuar har tuk ruang maw miphun dang le ram ah suat khasa liam in minung tiang kan liam. Siseh miphun tiang liampi ding kan in siang hrim hna lo. Ne pung rak khirh ṭhan ko u semnak Lai ram ah. Si, kan i lawm. A khun cungah kan i lawm. Mipi pawl kha zaangfah tein minung 29 nih kan share, minung 60 kan hung tling tu hi. Minung 60 chungah 29 nih 30 nih kan share kan ti lai cu minung 30 nih vun kan share piak chap u law 100 kan tling ko lai. Minung 100 kan tlin cun thok a za ko. Hika hin tuzan kan chim bantukin Little Rock Chinland Club Night tiah kan rak au i hika hin tuzan hi zeizat dah kan i tinh lai, tuzan hi zeizat dah kan hmuh khawh lai, cun anmah nih zeizat an kan phorh lai kha kan thei lo. Cun tuzan mah ca si ahcun caan caan dang bantuk tein kan rak kan i tinh tawnmi kha cincin nangmah sinah caan ka van chanh lai i tuzan zeizat dah kan i tinh lai, zeizat dah kan hmuh khawh lai, cun kan pale donnak tete zong nangmah van chim law cun hika hin Pu Ni Uk sinah kan kal ti lai. Hello, hello. Ka aw nan thei kho maw? Hello, siseh, tuzan zong Bawipa lamhruainak thawngin Chinlung Media tlangaunak ah Little Rock Chin Little Rock kan pale he kahin Chinlung Media tlangaunak ah kan rak i tong kho i caan sunglawi he chawva he pek in miphun rianṭuannak ah a rak kan telpitu thazaang a rak kan chuahpitu kan upatmi kan pale nan cungah kan i lawm tuk ti kha hmaisa bik ah chim ka duh. Chinlung Media tlangau a kan zohmi a kan zohtu mipi dihlak voidang ton zongah kan i nawl hna bantukin upawl zong nih chim cang i kan tlangaunak hi hmaisa bik ah like and share nan kan bawmnak lai zaangfah kan in nawl hna. Atu lio hi a lamkip in a hlei in thazaang kan chuah herh caan a si. A zeilei paoh in kan thazaang a der tuk lio caan a si caah thlacamnak in siah chawva in siah kan thazaang a dih umnak in kan ram le kan miphun kan kilven a herh caan khi a si tikah aho paoh siaherhnak te he kan miphun nih a tonmi mi kip nih an theih khawhnak ding caah social media in share te kha biapi tuk ve si caah voikhat cio nan kan share piaknak lai kha keimah zong nih zaangfah nawl than ta kan duh hna. Voidang ahcun tlang kan au ah hin dollar 1000 tal tin kan i target tawn i tuzan cu hika hin ka pa le ka u le ka vun hmuh hna i zeitin dek si thonghra tal hi cakei ca kan hmuh hrimhrim ko la ti zumhnak ka ngei cia. A kai zong a kai kho mi si, thonghra leng zong a kai kho mi si, a tlawm bik ah thonghra ca kan hmu ko lai tiah ka zumh ko i zumhnak he kan kal ahcun kan lonh ṭhan ko lai, Bawipa nih a khan ko lai ti kha vun chim ka duh i tuzan hika kan pa le sin in siah mipi zong thazaang rak chuah u law tuzan kan tlangaunak thazaang hi cu dollar 10,000 leng tal vun chuak kho seh, kan tuahsernak in vun langhter hna u si ti kha chim ka duh. Upawl zong keimah zong kan that chia ngai tu lio hrawng cu Chinlung Media he oi dang bantuk a kan zohtu zong nan tam ti lo ma cun phaisa zong oi dang tluk in a chuak ti lo i. kanmah zong he a kan tha a chia pah hnik bantuk in kan um na tein a tha kan tha chia ṭhan lo. Chinlung Media Chinland Club cu a min lawng si i a dirhtu a min ngeitu a hrampi mipi nan ṭhawn tuk zia kha kan lungthli tein kan hngalh ko mi si caah khan tuzan cu dollar thong hra leng kan update kho ko hna lai ti zumnak ka ngei ko hi. Thazaang chuah hram hna usih. Cun rak kan telpi tu kan pale cung zongah kan i lawm ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Hi lunglawmnak tampi ka nei u pawl. Siseh, kan i lawm. Thongkhat hrawng ka ti, thong hra bak kai i zeipaoh si khom ah ṭha ko. I vei nan cungah kan i lawm, kan pale hi kha nan cungah kan i lawm i lunglawmhnak cu chim lengmang zong a dih kho ding si lo ca khan mipi pawl share zong in nan kan bawmh ca kan i lawm i nan duhmi kan pale khan nan duhmi hla tete kha rak i thim u law a khun sakter chaan cun cincin hlak sakter caan kha si lai i mah hla an sak chungah khan tangka kha kan rawnter hna lai i nan duhmi paoh zalong tein sakter khawh an si lai tuzan cu nanmah hrimhrim kan a hlei in van request ka duhmi cu hi khan Pu Thla Cung Hnin tangka update tu na si lai i kan pu kha nangmah hrimhrim nih na duhmi hla kha fungkhat veve cu na request khawh hna. Hi kan kan pu Pu Ceu Peng zong si ah vai kan chairman si LCCF mah zong request hi kan pu Ngun Or zong LCCF ṭhiam ṭhiam cun kan pu New York zong kan chairman si. Cun cu zalong tein kan kal hna lai siseh, hmasa bik ah upat upatnak he hika hin Chinland Club Little Rock kan Chinland Club i chairman a simi Pu Ni Uk hmasa bik ah lunglawmhnak siseh, zei dangdang a herhmi siseh, theih theihternak siseh, amah sinah van tuah ding upatnak he caan na sinah ka van in chanh colh he kaa lawm tuk ee. Siseh siseh, kai lawm. Atu zan caan zong ah hi bantukin Chinlung Media tlangaunak ah kannih Little Rock LCCF hna zong tonak caan ṭha kan petu hi kan Bawipa kan Pathian si. Kanmah thil ti khawhnak zeihmanh um lo. Sihmanhsehlaw atu zan ah hin a hlei in an kan topitu Chinlung Media kan farle sinaseh pawl zong siseh nan cungah kan i lawm. Bawipa tu nih damnak nunsaunak nan aw nan zai siseh nan hmun nan ka hi an hman ko hna. Nan tha chia hrimhrim hlah u, kan dirkamh ko hna. Nan lungdong hlah u ti te kha hmasa bik ah van chim ka duh. Cun kan cunglei ummi a si rianṭuantu kan pa le pawl vialte hna zong state kip ah khual an tlawng, an thadi um in an thadi um ek bak in an chuah i an kan tlawng. Hi bantuk in miphun dawtnak he rianṭuannak in khuakip ah an kan tlawng dih i a hlei in kan upa te an cung zong kan lawm tuk timi te kha Pathian nih nan kal nan umnak hi a lak hrimhrim an si la lo. Mi thinlung chung rianṭuan ko timi te kha van chim zong ka duh i nan cungah Chinland Club lei zong rianṭuantu pa vialte kan upat hna, kan ṭihzah hna. Nan rianṭuannak cio, nan um nan kalnak cio Pathian tu nih kilveng hna seh, lam hruai ko hna seh timi te kha hmasa bik chim ka duh. La tuzan a tomi hi institute ka van tuah ko hna lai i ka an min zong ca van tar dih ko na tein pakhatnak bia kei hi ka zawn ah hin Pu Niu ka si i ka zawn hin Chinland Club voi ah zei ka ti la cu kan state ah hin chairman atu lio a ṭuanmi ka si le local chairman ka si la ka bawmtu hi minung panga an si. Panga kan si la kan tlawm men tuk in minung panga te nih kan ṭuan la kan ṭang taktak. A hlei in kanmah upa cu chim hlah, ka zawn i kan fellowship chung hrimhrim ah hin lunglawmhnak bia chim ka duh. Zaanghlei in cawi miphun dawtnak hi an nei hrimhrim timi hi kan lian kan vahnak in kan hmuh khawh la hlei hrimhrim in kan fellowship cung zongah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Le makha lunglawmnak cu van si ko selaw vaya atu hi institute ka van tuah hna lai i atu i Pu Ceu Peng hi atu lio i fellowship i kan chairman, atu lio i biaknak lei ah kan hruaitu a si. Atu lio hin amah zong hi cu hla cu to bal lo, sihmanhsehlaw nih hi a fit taktak mi si, kan bochan mi kan Khrihfabu Dallas zong ah hin bochan bak mi chiakchin man rak tuan cang mi, saupi kan tuan piak cang mi upa zong a tuan cang mi si. Amah hin tu lio hi lesin kan hruai, kan hruainak cung zong ah a ṭha tuk zong dawh tein kan hruai cungah kan alawm. La Pu Ceu Peng hi kan chairman tu lio ah lesin kan tuan piak tu si timi te kha biaknak lei in tim ka van chim ta ka duh. Cun Pu Ngun Or hi Esther pa kan ti i ani zong hi ka zawn ah Richard Rock ah ka zawn te hin a hmasa ummi amah he kan kawh dih tin kan pala lo susi zong hi ka zawn ah hin amah he dawr awk hmasa mi si amah hi ka zawn he van ṭhial ti hin kan van dawi cio mi si tikah amah hi ka zawn kan bochan taktak mi a si i amah hlamruainak thawng in tu zong ah hin atu kan chairman nih a chim bantuk hin inn 20 le inn 30 kan lak an si cang timi te kha amah thawng an si timi te kha kan lawm tuk ani zong hi kan bochan mi si timi te kha van chim ka duh. Cun Pu Thla Cung Hnin hi mah zong hi zei ka ti la cu kan ngunkeng atu lio i Chin Club i local ah kan ngunkeng kan hmanmi a si. A fel taktak zei ka ti la cu voi hmanh khi deh khat hmanh hi a hrelh lo. Cazin ka piak mah tluk in a felmi si. Kan ṭihzah kan upatmi a si. Amah zong kan bochan. Ka rianṭuan zong ai bi tak tak khi si. Ani hi mino sin zong ai kom khomi si, upa sin zong ai kom khomi si, nu sin zong ai kom khomi nu si ani hi pafit bak kan neih mi si tim te kha va chim ta ka duh. La lunglawmnak vial in tu kha vial kha salo tu dan ah hin mipi kan zohtu vialte zong nih nan lung duh ning kan chim kho la lo. Ni na fimthiamnak neimi pakhat hmanh kan salo salo ni nih hin kan Chinram nih a tu a har bik mi cu ngaihchiat chawva kha si ko. Ngaihchiat chawva hi atu le cu chaw bak usih ti kha kan duh ve ruang caah ni ni zong kan ban langnak si kan fimthiamnak le kan biachim rel thiamnak in a si hrimhrim la lo sihmanhsehlaw kan tuahsernak hin tuzaan ah hin kan van au ve mi si. Cuzaan cun tuzaan hi bia kan lawm tuk vei zong ah tu ah cincin zong nih khan thonghra leng kan hmuh la tiah ti la a kheng ngai tu ka Pathian nih chim la la ka ti la tu dan hi tampi kan chuak ko la ti khe kan ruah cun lenglei kan hawikom te tete kan hawikom tete hna zong khuami cio zong na si zong ah kan hawikom zong nih khan ka Chinlung media jail ah hin rak kan topi ve u rak kan ṭhut ve pi ve u ngaihchiah chawva in zaanghlei rak kan cawnpiak ko u timi te kha lunglawmhnak siseh thapeknak siseh mah te kha ka van chim duh si tampi kai lawm kho. Siseh chairman na cungah kan i lawm tuk i a chim bantukin kan thiam ruangah kan rak ṭhutmi si lo, kan hngalh ruangah kan ṭhutmi si lo, sihmanhsehlaw kan miphun dawtnak he rak ṭhumi an si. Anmah zong aa manh lo bakmi an si. Sushi ṭuan pah, ar in ṭuan pah, aa manh lomi lawng te an si. An rian tlik tak in tuni hi an rak kan ṭhut piakmi caan an pekmi hi miphun an dawt ruangah a si. An hnu zulh i zuam cio hna usih ti kha vun chim ta ka duh i a kan share piakmi kha minung 40 lawng kan si rih i minung 80 hrawng kan si. A kan share piakmi kha kan zapi te nih vun share usih law zakhat cu kan tling colh ko hnga nain zei kan ti hnga mipi pawl share cu vun i fial lengmang kha tangka hmanh cu pei an thawh cu caan hmanh cu pei an pek cu cu kan Facebook i van share tal kha cu van i bawm ko hna usih miphun rian pei si fom cu. Cucaah cun tuzan hi hmasa bik te ah hi khan bia le kan kal lai. Bia kan kal dih in pahnih hi khan Pu Pu Ceu Peng LCCF kan chairman mah din hi ka hin Pu Ngun Or kan kal te lai. Pu Ngun Or hi vai Little Rock Arkansas i capital city Laimi ahcun a tlak tu kan ti lai cu khuabawi tlak tu kan ti lai cu kan bochanmi ma cu a pahnihnak kan kal te lai. Siseh hi kan siseh law hmasa bik ah upatnak he LCCF chairman a simi kan pu Pu Ceu Peng nangmah sinah caan upatnak i he ka van in pek lai i nangmah nih a ṭha a rem na ti ning in hmasa bik caan vun hmang ding in upatnak he ka van in sawm. Kaa lawm tuk ee. Kan aw na van thei kho ma dik Pu Ceu Peng kha. Okay. E, ka thei ka thei ka lawm. Elo. Ko na thei maw? Si kan thei a ṭha tuk cang aw. E kha. Si ko seh. Damnak a kan pek i tuzan zongah hika ah mithmai hmu bang lomi zong tampi kan hmu hna. Cun kan Lai miphun hawi tampi zong a zohtu tampi an um. Tuzan caan ah kannih hika i kan van to tik hin a khuaruahharmi tampi an um kho men. Zeicah kan ti si ahcun tlangaunak media paoh ah hin sawmmi hna hi minung tampi nih theihmi hna kha sawm an si i cunicun tlang an au tawn. Sinain tuzan hi kannih LCCF tlangau ding in hika kan rak chuak ve i cucu an kan tuahpiaktu hika Chinlung Media tlangaunak nan dihlak cung kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Cun hika kan fale pahnih an cung zongah kan i lawm ti te kha lawmhnak bia kha chim ka duhmi si. Tuzaan hin kan chim khawhmi zeihmanh um la lo. Mifim mithiam nih tampi an chim cang i a chim lei hi cu kan theihmi hi a tling ngaingai cang tiah ka ruah. Le tuzaan ah kei nih tawi tein chim ka duhmi cu atu lio kan ram kan sining kong cu kan dihlak nih kan theih dihmi si. Kan ṭhutdir ning kan theih dihmi si. Kan lak ciami hmun le hma vialte zong kan zohkhenh khawh lo caah an kan chuh cuahmah cang. Le cucu a kan chuh cuahmahmi hmunhma hi an lak lio ah kan ralkap hna nunnak tampi a liam i thisen tampi a rak luang. Asinain cucu kan humhak khawh lo caah ralkap nih chuh ṭhan ah kan tong. Cucu ti ruah tikah ngaihchia ngaingai si. Nai hrawng i kan thawngpang lebang hi vun ruah a si ahcun an kan det cuahmah. An kan det cuahmah. Hinak hin an kan det rih la tiah ka zumh. Le cucaah cun tuzaan zongah kan mipi zohtu vialte hna zong nih Fak deuh in khua ruat usih. Fak deuh in cawlcang usih. Lungrual tein um usih ti hi kei chim ka duh bikmi si. Lungrual tuah usih. Kan lungrualnak hi rianṭuannak lawngah si loin kan thawhbulnak zong lung a rual tuah usih ti hi kei chim ka duhmi si. Zeicah kan ti si ahcun kan lung aa rual lo ahcun atu ka chim cia bangin kan lak ciami hmun le hma kha an kan chuh ṭhan lengmang. Mah cucaah cun lungrual tein hmunkhat ah rian kan ṭuan ahcun hi kan dothlennak hi a dih kho, a dong kho. Mu cu lawnglawng cu ka thinlung chung a um lengmang. Lungrualnak kan timi le nawlngeihnak timi hi aa ṭhen kho lomi si. Lungrualnak kan ngeih lo cun nawlngeihnak hi a chuak kho lo ti hi kei ka hmuh ning si. Le cucaah cun tuzaan caan hin mipi vialte kan si ah cun kan ralkap vialte nan si ah kan mifim mithiam vialte nan si ah zaangfahnak tein kan lung i rual duh seh. Lungrualnak kan ngeih hmasat hnu lawnglawng ah nawlngeihnak hi a ra kho lai. Nawlngeihnak hi pakhatnak ah kan chiah ko nain cu nawlngeihnak cu lungrualnak a um lo ahcun aa rawk lengmang, aa ṭhen lengmang. Le cucaah cun lungrualnak le nawlngaihnak hin hin kan dothlennak hi do tu usih. A bik in ramleng i ummi unau tilefa vialte hna tho tu usih. Lungrual tein tho tu usih. A tho pa um, tho lo pa um ti hi si lo tein lungrual tein tho tu usih. Kan ram kong na ruah hin zeitin in dah khua na hei ruah ve ti hi cu nangmah na ruah ning si lai. Hi kan dothlennak hi vawlei a si caah a dih caan um te la, a dongh caan phan te ko la. Thawh kan duh zongah thawh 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 awk thawh caan um lo caan phan te la. Thawh ka duh ee Chinlung media tlang au kha zei um ti lo ee zeitin thla si hnga. Thawh ka duh ṭung kan ti zongah cu tlang aunak cu a um lo caan um te la. Zeicah? Vawlei a si caah Pathian nih luatnak, teinak, lungrual te i kan ṭanrual tik i tlang au hau ti lai lo i thawhbul a hauh ti lai lo caah a dong te la thawhbul hi. Hi bantuk tlang au rethei ngai in an aumi zong hi a dong te lai. A dong temi vawlei ah ummi kan si caah Caan kan ngeih chung tein tho tu usih. Vawlei cung a sunglawi bik kei ka chiahmi hi a caan lio ti i kan tuahmi hi a sunglawi bik tiah ka ruah. Le ka dawtmi Lai miphun vialte hna, a caan lio tein tho tuah. A caan lio tein tho tuah. Thawhbul hin lungrual tuah usih. Kan ralkap hna nih raltuk nai lei lung i rual tuah hna seh. Kan pale vialte hmun dangdang i aa tong i meeting a tuahmi vialte zong nih lungrual tein kan um khawh nakhnga ca ding ah thinlung ngei tu usih. Cu kan lungrualnak nih cun teinak an kan phakpi la ti cu kei ka zumh bak. Minung kan nun hi caan tawi te si atu zongah kan thi cuahmah. Ralkap lo hmanh an thi. Ralkap cu an thi ahcun aw ralkap cu pei an si fom cu hei ti awk khi a lo. Asinain mi sawhsawh zong bom a thlak i tampi kan thi. Vawleicung minung kan sinak ah hin Keimah cu ceu peng ka si i ceu peng cu vawlei cungah zei can dah kum zeizat dah a nun tinak in a nun caan tawi tiah ram le miphun caah zeidah a tuah ti khi thil biapi si. Cu bantuk cun nang zong kei zong kan dihlak Lai miphun lungrual tiin i fun usih law kan nun caan tawi ti ah hin Lungrual tein tho tu usih, lungrual tein khuakhang tu usih, lungrual tein kal tu usih. Cu kan lungrualnak cu hi kan ral Satan kan teinak dingah Pathian nih thlua in kan chuah ko la ti hi tuzan ah kei a tawi tein ka van chim khawh tawk siseh law tampi kaa lawm. Kan kut kan van beng ta lai si. Siseh, Chairman, LCCF Chairman cungah kan i lawm tuk. A chimmi kha a ṭha tuk hringhran. Kan i lawm tuk. Lungrualnak kan ngeih lo ahcun nawlngeihnak zong kan ngei kho lai lo a ti. A hmaan tukmi si mah khakha kan thinlung chungah kha bantuk biafang kha tampi nih kan chim lengmang nain mah bantuk biafang thengkheng khan kan chim tawn lo. Cun a hlei in atu zan i a chimmi kha zeidah kan tuah tinak, zeidah kan nun zeican kan nun tinak nakin kan nun caan tawite chungah kan ram le kan miphun caah zeidah kan tuah, kan tuah ah a ṭha, zeidah kan tuah, lungrual tein tho ṭi hna usih timi a vun kan sawmmi hi bia roling bantuk si. A cungah kan i lawm tuk. Anih hi an bochan mi si. Khika ram khika i ummi Arkansas i Little Rock nih an bochan taktak mi an pa bantuk i an i zohkhenh mi si. Hika kanmah Chinlung Media zong nih kan in bochan. Hmailei ah kan pa nangmah bantuk nih hin tampi nih kan dirpi u law amah bantuk hin kan pale tampi nih kan dirpi u law kan dothlennak zong hi kan tei ko lai tiah ruahchannak tampi kan nei i hikan siselaw hikan Pu Ngun Or, mah Pu Ngun Or hi Arkansas capital city i Little Rock ah hin atu amah hmasa bik khua rak sami si an ti. Amah hi khuatla tu ti hmanh ti khawh si. Zei kan ti lai, amah hi ṭha tein khika khin khua rak sa kho hlah sehlaw atu i Little Rock Chinland Club tu zan tlang aunak a rak um hnga lo. Amah nih khika khua a rak tlak mi tampi nih an va fuh i mi tampi inn 30, inn 20 le inn 30 karlak tiang Chin miphun a rak funtom hna i hika hmun ṭha tuk a si timi a aukhuangtu si. Cucaah cun kan pa bik khika khin kan pa bik ti awk si. Pu Ngun Or na cungah upatnak tuzan na vun kan telpi caan na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nangmah nih upatnak he caan van hmang dingin na cungah upatnak he caan ka van in chanh colh ko e. Kaa lawm tuk e. Ka aw na thei ma? Si kan theih ko. Si ka van tuzan Chinlung Media tlang nak buan tual ah tuzan ah biachimnak caan ka van hmuh ve caah lunglawmhnak tampi ka dei timi kha pakhat dak bik ka van chim ta ka van duh. Hi bantuk in Chinlung Media tlangaunak ah voikhatnak ka van to a si i kai harh taktak, khuaruahhar khin kai harh. Zei ruangah hme kai harh ti hi ka tuak. Atu ah Chinlung Media kan pale vialte hna hi a ni fatin te, a zarh fatin te, a thla fatin te, a kum fatin te in an dirmi hi zeitluk men a har hnga ti hi ka ruah tikah hin ka tha a tho ṭhan. Cucaah cun Chinlung Media tlangaunak a ummi vialte, kan pale vialte, kan farle vialte, Nan retheihnak le nan thabatnak vialte cu kan biak kan biakmi kan Pathian tu nih nan um nan kalnak le nan thlawh nan ṭuannak tu ah nan innchungkhar khar ah Pathian nih a herh a ti ning in nan innchungkhar ah ni bang tlang selaw rua bang in sur ko seh timi te kha tawite thluachuah halnak van chim ta ka van duh. Cun ka bia va peh colh ko ning law atu nai ah nan van chimmi ka van theihmi cu Chinlung media hi kan der bau ngai cang ti hi nan van chim tikah hin zei ruang ah hme a si hnga ti hi keimah le keimah bia ka hal ngaingai. Cucu a ruang cu pakhat te Chin miphun vialte in ha ramchung ramleng ummi vialte hna a bik in ramleng ummi vialte hna Chinmi vialte biacah kan duh hna. Cucu keimah bantuk in Pu Ngun Or bantuk in ruahnak lungthin a ngeimi ram caah ruahnak lungthin a ngeimi minung zahnih zathum nan um maw? Kan um maw? Nan um si ahcun keimah hi rak ka chim ve rak ka chawn ve u. Cucu zahnih zathum kan dir khawh ahcun kan CNA, kan CNF, kan CDF vialte hna hi an riahcaw vialte hi olzaang tein ṭhawng ngai in a kal kho lai timi te kha a pakhatnak bik ah biacah kan duh hna. Ramleng ummi vialte khua rak ruat u. Zei ruang kan der timi te kha khua rak ruat ta u timi te kha chim ka van duh. Cun a pahnihnak ah zeidah peh ka van duh ti si ahcun a hlan lio i thawhka i ṭuan ci ṭuan ṭuan lio i kan rak thawh lio i kan aunak aw vialte kha khoi hlah a um dih cang timi kha pakhat dak ah van chim ka van duh. Ka mipi hna rak ruat tuah u. Ṭuan ci ṭuan ṭuan lio ah khan i kan aunak aw vialte a than ning le kan Kawlram in siseh kan Laitlang kan Thantlang kan Hakha Falam Tedim Kanpalet in kan aunak aw vialte lamkhat in kan thawhnak vialte le kan ṭhawnnak vialte kha atu te khoika hla a phak ne zeidah kan can cang rak ruat tuah u. Kan miphun le kan ram atu ah a si a fak a har a ṭap kan leilung a ṭap cang a fak tuk cang a ngan a fak tuk cang. Cu tikah kan CNA kan CNF kan CDF hna nih khua an khanmi cu lai an relmi cu fanu hna kan fapa hna kan miphun hna kilveng ti kilven ding ah zeitin in hla khua kan khan lai kai rel la an ti tikah he tiah an theih tawk le an si khawh tawk in hna an tlaih hna na dawh hna tikah zei ruangah tiah nan rak au le nan rak kio le Facebook kip ah CNA thangchiatnak lawng te le CDF thangchiatnak lawng te he kan mipi hna nih nan rak au ne. Cucu bia hal kan duh hna a bik in Laitlang lei a ummi pa vialte hna biacah kan duh hna. A hlan lio i tuan ci tuan tuan lio ah khan kan rak au lo kan rak au mi vialte ka an kha te khoi hla a um dih ne. Lio caan ah khan ṭuan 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 lio caan ah khan kan inn lo zong a kang rih lo a thih zong kan thi rih lo kha lio ah khan zeitluk na kan ṭhawn ramleng lei ummi kha lio ah khan zan khat ah kan aunak aw vialte nih khan dollar in zeizah hla chuah thong 30 a ting tiang la chuak zan zan khat ah kha lio kha zeitluk na kan rak ṭhawn Phak na ṭhalo deuh te na midawh lo te na ka van chim sual si ahcun ruah zia rak ka thiam te u. Rep piak dia thiam ding mipi ka van sawm na san hna. Kha lio caan ah kan rak thi rih lo. Kha lio hmanh ah kha tluk i kan rak ṭhawn le kan rak thawh ah khan nihin ni kan leilung a ṭap cang. Kan mitthli a tla cang. Kan mipi vialte hna an mit a rawk cang. Kutke a rawk cang. Minung zeizah an lu liam cang. Ruak hmanh usih. Kha lio i kan ṭhawn a si ahcun atu kha nak let bak a ṭhawng ṭhan rih ding kan si. Atu cang. A ṭah hmanh kan rak ṭah dih ṭung lo kha lio ah nihin ni kan ṭap cang kan ai kan hram tuk cang. Cu lio cun ma kan der ko. Der hna hlah usih, tho ṭhan hlah usih. Ṭuan ci ṭuan ṭuan lio kha mitthlam ah suai hna usih law a thar in a hrim ṭhan hna usih, tho hna usih. Herhte khi um tein um ko na tein bu khi va lam hmanh u ko cik thai vang bu khi va lam hmanh u law Ala si lai na zaam lo cu mak la na zaam hrimhrim la. Cucaah cun kan bu ah nihin ni ah Kawl ralkap nih an kan nam hnawh cang, an kan hon hnawh cang, an kan lamh cang. Ziah seh lo in ziah kan zaam dih. Zaam hna usih, seh hna usih, a ke a seh usih. A bawng bi angki tal ah heh tiah thlai usih cang. Kan Chinmi vialte hna khoika hlei kan um dih nihin ni ah. Ruah cu kei ka lung a fak bak. Atu nai ah pakhatnak bia bia kan cahnak kha ka ruahnak bantuk i a ruatmi nan um si ahcun minung 300 nih kan CNA vialte mi vau vialte a zeng kuan ka talo tuk in kan cawm nih khawh hna la a thawng tuk in kan kal la miphun dang vai kan hai lo a thawng kho tuk dingmi kan si. Cucaah cun ramleng ummi vialte hna tho hna u si tang in na minu na fanu na fapa na nu na pa na pi na pu vialte nihin ni ah zeitluk an ṭah an hram, an mithi a tla. Cun zeitluk nak ka lung a fah ring pakhat ti si ahcun a pa a um ko nain a nupi nu hmaika ah angki bawng viam phoi a duh paoh in an ṭhuat, duh paoh in an tuah. Lungfak lo maw? Lungfah a za cang. Lio kan lung a fah lo i dai te kan um si ahcun minung ko la kan si hnga. Minung cazin hmanh ah khin a chia ding kan si lo. Mah hngal lo ma kan si hnga. Hlan lio vial i kan thi la kan ai hlan la. Kan inn le kan lo a rawh hlan a kangh hlan mei a khut hlan ah khan kan rak thawng tuk ko kho te. Mipi hna nih kan rak aumi vialte kha ya nihin ni ah khoika hlah zeidah a cang ding, zeidah zei ruahnak la kan neih ṭhan tu ah. Cun Hakha lei i kan Laitlang ummi hna biacah pakhat ka rak ka duh rih hna. Khua rak ruat u. Zei ruang a ti si ahcun CNA CNF nih hna in dawh hna ah khan he tiah au nan khuang le CNA ṭhat lonak vialte nan chim dih. Lonak kilkhawm tiang bia nan chim kho dih, nan zai kho dih. Hakha khuachung ah kan mipi hna, kan mino hna ralkap nih tlaih hna tikah holh ngam maw? Ngam lai sai hlah, na holh ngam ṭung lo. A holh cu chim hlah. Hakha rungtlang ah nan kai riangmang le tangka a tingting a zaza nan ken le kawrawh kawrawh nan ti hna, nan biak nan biak hna. CNA nih na tlaih hna ah ziah. Zei bia hna chim kha dawk hmanh u. Aho dah ram a dawmi nan si. Han lei a ṭangmi nan lo cang hi. Cucaah cun nihin ni ah ruat deuh hna usih ti ka van duhmi hna, sawm kan duhmi hna cu kan ṭap cang hi, kan hram cang hi. Kan nupi te tiang hna va lam haika tiang ah sualnak an tuah cang hi. Cu tluk i a fakmi ton ning um ti lo. Hi nak fak hi kan tong kho ti la lo. Cucaah cun ram chung lei in siseh nan ti khawh tawk cio in tho cio u. CNF nih an herh a ti ahcun an herh ning in kan mino hna tho u ca kal u ca. Lung nih ral a tu kho lo. Ar nih ral a tu kho lo. Minung lawng lawng meithal kan tlaih khawh. Cucaah cun a si khawh tawk in ramleng lei ah a ummi nan fale nan naule hna nih kan i zuam cio ve lai. Te man kan thlu lai. Lai lei ummi nih nan tha nan zaang nan mipum minung tam tuk te nih an kan liam tak cang. Minung tam tuk te nih hma an pu i an kut an ke cang. Tuak hna usilaw atu in tho ṭhan hna usih. Hngerhte bu kan lamh i an kan seh i kan zaam bantuk in ralkap pawl zong khi Min Aung Hlaing ralkap vialte khi usilaw seh ve cang hna usih. Kan umnak hmun kip in seh ve hna usilaw cucu cun kan ummi kan tuah a si ahcun kan ṭhawng chuahmah ko lai. Cucaah cun a donghnak bik ah chim ka van duhmi cu kan pafim vialte nih a hlan ah a hramthawk ah an chim an rel dih cang. Sihmanhsehlaw kha vialte kha ang kan si zongah kan ti khawh tawk cio in zeidang kan thiam lo zongah tangka fangkua fanghra te zakhat zahnih tein a tho khomi paoh tho hna usih law kan miphun tungmer ve cang hna usih ti bu in ka bia ka donghter tampi kai lawm. Si. Pu Ngun Or cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kan kut kan von veng ta hna lai ti kan i lawm tuk. Si. Tha tuk 2021 ahcun zeitluk in dah kan tha thawh timi kha a chim. Tha tuk. Cucu ka uar tukmi cu na von chimmi ka uar tukmi cu ko cik hmanh khi a bu vala mu law an seh lai na tli lai na timi cu a hmaan tuk hringhran. Ko cik te hna cu timphaw tia lawng an si. A bu cu lam taktak ko selaw a kan seh ahcun kan tli tak ko a muai hmanh kan i muai cawk lo. Kan hnap hmanh kan i hnih i ti kan ke khin kan thuh. Dai, dai zok zok seh kan ti. A fah kha. Cutluk Cu si atu kan khua le kan ram Kawl ralhrang nih hi tluk an kan lamh an kan cil kan nupi le duhpaoh an kan tuahpiak. Kum tam tuk ah an kan kah kan thi cang. Cu hi kan thazor ding si lo timi na chimmi cu ka uar tuk hringhran i a ṭha tuk hringhran. Na chimmi Bawipa nih hmang selaw kan miphun ca hrimhrim ah santlai lai. Minung 300 na timi zong cu chuak kho tuah usih. Minung 300 kan chuak khawh si ahcun a chim bantukin an rawl ei tadin tel cu vei zalong deuh tein kan chiah khawh hrimhrim hna lai. Na, na ma Pu Ngun Or na chimmi cungah kan i lawm tuk. A chimmi kha kan thinlung kan Laimi kan Chin miphun ah tang ko seh law thinlung chungah tang ko seh ti te kha van chim ta ka duh. Hika hin Chinchin sinah kan kal lai i hla kan sa ta lai i hla kan van sak Cincin nih hla a sak chungah khan vei tangka nan rak rawn lai. Cincin nih hla a sak chung khan tangka nan van rawn lai i kanmah sin i a lutmi kha amah Cincin nih update a kan peh piak te ṭhan beh te lai. Mah hnu tu ah khan vei ah kan kal te lai. Pu Thla Cung Hnin tin Hnin sin ah khan kan kal te lai i Cincin nangmah sinah upatnak he ka van in chanh e ka lawm tuk e. Siseh ka lawm, semnak maw Lairam timi ka rak sak lai. Hlanlio paralṭha an rak lennak ram pupa luru nih a humhakmi ram aw kan chiat kan ṭhat ah cawmtu nu na si miphun a tungtu semnak maw Lairam Lairam Lai vawlei philh khawh a si lo holh lo dai tein um ko hmanh law Na dawhnak iang nih kan nun a ciah cang kan philh kho hrim lo semnak maw Lairam Tlawn le maw lunglen tuar caan ah hnathlam ah na cuang than kong fiak fai va aw tuar rih ko ning mu khua caan a chuah cun kai khir ṭhan te lai semnak maw Lairam Lairam Lai vawlei philh khawh a si lo holh lo dai tein um ko hmanh law na dawhnak iang nih kan nun a ciah cang kan philh kho hrim lo semnak maw Lairam Lai holh le Lai ca an philh nang tal cu zum tlak in va leng te law na tum lungput kha ka philh hrim lo mu holh le ca tiangin thinlung ah na cam Lairam Lai vawlei philh khawh a si lo holh lo dai tein um ko hmanh law na dawhnak iang. Kan philh kho hrim lo semnak maw Lairam. Ka ngakṭah tuk tin lunglen tuar hlah law khoika hmun lam hma ramza hei cul hmanh nih ka chuah ka semnak ram cu ka philh lo lunglen tuar hrim hlah semnak maw Lairam. Lairam Lai vawlei philh khawh a si Hello dai tein um ko hello Na dawhnak iang nih kan nun a chiah cang kan philh kho hrim lo semnak maw Lairam. Ka lawm. Okay, update ka rak peh lai i Biakawi Tlangrua khuami nih ka nau le dirkamhnak caah tiah dollar 100, Mong U dollar 50, cun Henry Mian nih April le May caah tiah dollar 200, cun Hakha Faron khuami nih CNA nu ralkap hna caah tiah dollar 1000, cun Sanzi nih dollar 50 lunglawmhnak zape vun beng ta hna usih. Kan lawm tuk hringhran. Kutsamtu pumpak nan cungah Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Cun zan fatin tlang au fatin te pel lo tein kut a rak kan samh piaktu Mong U Sanzi nan cung zongah kan lawm. Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm. Si, Cincin cungah kan i lawm. Cincin hi a ba ngai ve. Anih hi camp ah ummi si. Kan ralkap hliamtuar tete pawl an i nuam deuh hnga maw ti caan ah khan zan ah khan hla te a sak piak tawn hna. Minung a tlung zat te khan nuamhnak te kha bantuk khan a um tawn. A mitkhuh zong vuai ve tawn lo cun ralkap kan ralkap thih lo hliamtuar pawl kan ton tikah khin camp an tlun paoh ah khin amah zong khi kan kal ve tawn i zei paoh si khum ah tuzan ah update an rak pekmi kha ṭha tuk hringhran i kan i lawm tuk i vei siselaw hika hin hika in Pu Thla Cung sinah kan kal lai i a zapi in na update lai maw maw tawi dot hnih dot thum tete zong kan update piak ko law a si khawh si cun cun nangmah zong kha biachim caan te kha van i onh ve law ruang cu update lawng update lawng na tuah na tuah i bia zong na kan chim lo cun no an kan thei ve lai lo ma cha cun zei paoh si khum ah nangmah tu nih upatnak he nangmah tu nih caan upatnak van in chan ko ning law kaa lawm tuk ee. Ah, hello, ko thang Ra maw? ko si ra tha ko. Okay, ka lawm. Ah, tuzan caan ah update ka vun tuah hlan ah lawmhnak bia ka khat hnih tein vun chim ta ka duh. Hoi hlan bik ah caan ṭha caan duh a kan sersiam piaktu kan Pathian ka hmun ah tlang ang kho ding in lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. E, tuzan lei tlang kan aunak ding kong ah program ah hin Zeiruang dah keimah zong hawihlan bik ah kaa lawm tiah cun Laimi kan si ve caah keimah zong pumpak in Laimi ka si ve caah hin kaa lawm khun. Kan phu kan tawk lo, kan thiamnak zong nih tlinh lo, kan hngalhnak zong nih tlinh lomi hmun le hma Chinlung media buantual ah kanmah zong kan rak chuah khawh ve mi hi Laimi kan si caah miphun dawtnak, zawnruahnak, tlaihchannak kan neih ve ruangah tuzan caan ah hin kan rak i tel khawhmi si ti kha hlan bik a lawmhnak vun chim ka duhmi si. Tuten i thonghnih le kum 21 khuapau dothlennak kong he pehtlai in aa kong ka ruah tikah hin a caan ahcun millionaire si zong ka duh caan um. Cun a caan ahcun sak thiam atu chinchin te khunkhun te ti bantuk in hlasak thiam zong hi ka duh caan hi caan tampi a um. Cun kan pale mifim mithiam hna nih an chimmi le an relmi chim le rel thiam zong hi ka duh caan hi tampi a um i sihmanhsehlaw cu vialte cu keimah pumpak nih ka tuah khawhmi si lo. Sihmanhsehlaw ka tuah khawhmi cu kanmah keimah le ka si khawh tawk te ram le miphun dawtnak thinlung put kan si khawh tawk in chaw le vai kan miphun kan ralkap hna dirkamh hi ka ti khawhmi si. Cu ah cu nihin ni tiang hi keimah zong ka dirhmun thong hnih le kum 21 in ka dirhmun aa thleng lo ti te kha vun chim tak ka duhmi si. I kei ka rian deuh kha update a si caah khan update nak ah caan kan vun kal lai i update nak ah caan kan vun kal lai i vai ah kannih hi tunai ah kan chairman zong nih a chim cang cun uh, hika kan fellowship a kan hruaitu upa zong nih khan an chim cang zeimawzat cu kannih fellowship hi minung uh, inn hin inn 20 in inn 25 hrawnghrang te kan si. I tuten ah hin kan pu Victor Khen Sang le kan pu Pu Duh Cung an kan tlawn lio zong a siseh cun an kan tlawn hlan zong ah kanmah Chinland Club upa te hi meeting kan rak nei ve. Sihmanhsehlaw cu kan meeting ahcun biachahnak tampi khi kan rak sermi zong a um ve. Tutan cu zei si paoh ah cawl ko siu caang ko siu kan nih leader rock hi Chinland Club kan dir hi kum khatnak kan si atu hi term khatnak kan si. Cu hlan ah kan rak dir bel lo. Cucaah cun term khatnak kan si. Zei si paoh ah thazaang chuah siu ti hi kanmah rianṭuantu upa panga vial nih hin meeting kan biachahmi si. Mah caah cun mah cu kan biachahmi tlawmpal ah cun Pu Richard Khen Sang, Pu Duh Cung an kan tlawng. Meeting kan tuah. Bia tampi kan dothlennak kong he pehtlai in bia tampi an kan ruah. Cu chungah hin kanmah le kan i thleh nan i thleh bauh ning cio tein i tel ko ti hi an kan chimhmi a donghnak in hei chim ko sih law mu. Mah cucu a si. I mah tikah kanmah zong nih kan fellowship i pumhnak ah rianṭuantu upa kanmah Chilean Club lei zong nih thawng kan thanh i cu chungah a inn inn a inn hin inn 21 hi tutan ah hin tel ding hin bia kan i kam. Cu kan biakam le kan cazin vialte cu vai ah center ah kan rak in kuat cang hna. Center ah kan rak in kuat cang hna i bahu ka vun ti dek bang cu bahu kawl holh zong hi telh ka duh ti lo kei cu. Mah caah cun tuzan zong hi kawl holh telh bak hlah sih. Dothlennak miphun dothlennak si caah cun kan holh zong hi dirkamh si ti hi meeting zong han ka chim tawn i kawl holh kan telh sual ahcun ai telh lo ding ti hi ka ti tawnmi si. Mah caah cun center ah kan rak in kuat dih cang hna i minung 21 nih hin Lieutenant ah hin minung pakhat kan chairman Pu Ni Uk lawng a si. Cun mah khi khi cu kan rak in up dih cang hna i a tlangpi in hei up ko ning law update ko ning law minung 21 nih hin Central i kan rak in kuatmi hna hi a zapi te hin chuak dih sehlaw tiah total kan vun tuahmi ah hin cun thong 30 le thong thum le zakhat hi kanmah leader rock fellowship hin a chuak ding si. I ma cucu kanmah kan biachah ning in kan i kam ning in thong sawm min inn in inn inn 20 le inn khat phaisa in thong 30 le thong thum le zakhat hi a chuak ding si. I tuzan caan ah hika hin a rak pe mi hna update ka vun tuah lai i update hi voi thum in tuah ning law ti hi keimah nih ka vun i thim. Si ṭha tuk. Update hi ka vun tuah lai. Hmasa bik ah an khua tete kha an khua min ka vun chim lai maw? Host. A ṭha ko na chim chim an duh ahcun chim chih kha ṭha ngai ko. Nangmah Pumpak ruah ning ah tah. Ah, ka duh ko eh. Keimah anmah nih an ruah cun zeiruang ti cun kan thaw ve mi ti kan khua nih an theih ve ahcun keimah pumpak cu ka duh. Aha. Siseh. Cincin zong he a khua cu atu cun kanmah khua si cang hi mu Cincin hi. Mah ca khan Cincin he khuakhat kan si he. Okay. Cincin te khua nan men lo ah tu he cang in. Ah, kha siseh update ka vun tuah lai. Pu Lian Hu a khua Lungding dollar 500. Pu Ceu Peng tuzaan i kan chairman speaker dollar 500 a khua Hriphi. Pu Ral Thang a khua Hakha Khuathar dollar 300. Pu Van Cung Nung dollar 300 a khua Lungding. Pu Hrang Hnin Thang dollar 500 a khua Thangzang. Pu Ngun Za Hmung dollar 200 a khua Tlangrua. Mah vial kha voikhatnak ka update sehla ka zapi tein kan i lawm tuk tinak ah langhternak ah kan zape beng hna seh. Si. Okay. Ṭha tuk ah thla cung hin update na kan tuahmi cungah kan i lawm. Si. Cincin te khua kha tu khua kha na van chim i a tam ngai cincin te khua kha a khoi deuh si kha ka fiang lo e. Amah nih i chim te ko sela. Mah le khua ti cu vai mah te van i chim kha ṭha ti lai i ti au zei paoh si khuma kha cu Si hi kan kan i lawm tuk i update kha kha mah ti khan mah vial kha kan si lai. Update dot thum in kan rak update lai i anmah lei i an total mi le tuzaan i a lut mi kan total mi kha chinchin nih update a kan tuah ti lai i tuzaan ah zeizat dah hmuh zeizat dah kan chuah khawh timi kha mipi pawl sinah thawng kan van in thanh te hna lai. Sisehlaw hika lei hin kan chairman Chinland Club kan chairman sinah kan kal lai i A voikhatnak a kan hruaitu si kan ti lai cu Little Rock ah tu hi hmasa bik Chinland Club nan dirnak si caah hawi hlei tein nan cungah kan i lawm khun. Ai kan chairman zong na cungah hlei tein kan i lawm i hmasa bik te ah nangmah nih na rak kenmi kan mipi sinah cun update tete Little Rock i nan rianṭuan ning cang update tete si ah cun central he nan i pehtlaih ning ta a ṭha ma ṭha lo hei ti bantuk te hna nangmah nih na ruah ning le nangmah nih kan ram na siaherh ning van chim ve ding in upatnak he na sinah caan ka van in chanh colh e ka lawm tuk e. Te caan na van ka piak ṭhan le a voi hnihnak tampi kai lawm. Si, bia kan theih bantuk in kannih hi tampi hi chim ding hi kan nei tuk theng lem lai lo. Sihmanhsehlaw atu zan cu a tak in kan rianṭuannak a tak kan lang seh ti kha kan duh ruang caah hin hi kan rak tomi si ko ti kha a pakhat ah van chim ka duh. Kan to ve bantukin kan thawh bak ve hau, kan ṭuan bak hau ti kha kei ka lungput si. Cu ruang ca cun ka zawn ah hin cunglei i kan rianṭuantu kan pu le an cung zongah a hlei in kai lawm khun. A ruang cu bei ah state kip an kan tlawnmi ka hmuh tikah hin A lawm hrimhrim hi kan i lawm tuk. Local chairman zong kan i lawm. Kan tha zong tlung dih. Cuve bantukin atu zong hi tampi state ah kal an duh rih. Ciro chan zaang hlei choi ko u. Miphun le ram caah cun pumpek bak in ṭuan hau. Mi a si ruang caah nan retheihnak nan kal nan umnak ah Bawipa tu in veng hna selaw tampi miphun le ram caah an hmang chin ko hna seh ti kha van chim ka duh ṭhan rih ko. I kei hi tuzan hi lunglawmhnak bia kha cu ka van chim dih cang i tlawmpal te tuzan hi van zai pah ka duh. A ruang cu tu kum cheu kan phan cang. A kum cheu nak kan phan tak cang i kan pu le cungah si loin local local hi phoih dih si le local committee hi state kip ah kan um dih. Atu hi kum cheu kan phan cang. Nang teh nin ni ah zeidah na tuah? Zeihla ka ṭuan ve timi hi hin ah challenge kan duh hna. Cu ruang cun ram a dawmi si i ko ah hin cun ram kan dawt ko kan ti ahcun kan ṭhut sawh ding bak si lo. Local hi kan biapi cem phaisa hmuhnak ding ah hin cun local hi kan ṭan lo ahcun a ngah ti lo. Cu ruang cun Viber hei ti le Messenger i ca thlah men men sawh upa ka si ti i ṭavuai i ca thlah i van thawh cang law ti tlang au ngah lo. Kan mipum hrimhrim hi local chairman nih nihin ni ah kan kal hau cang inn tang ah. Nihin ni ka ṭuanmi chungah zei kan ti la cu January thla khan vaya Indian ah meeting kan tuah i kan tuahnak in rian kan khim ve tikah ṭuan lo cu kan ti i kan van ot. Kan ot tikah nihin ni zong ah hin kanmah cu hnaicha tiah vaya kan zum len kan ti ko zongah ca lawng kan thlahmi hin kan tei ti lo Laimi cu. Cucu cu a khua cio kan si. A khua cio thawh zongah zei ruangah Chin club kan ṭhawn lo ti ahcun khuami zong nih inn tang ah kal um ti lo in ca lawng kan thlah tikah a chuak kho ti lo. Mah khakha local nih kan i fiang bak. Kan i fian bak hau ti ka ruah. Keimah kai fian bantuk in an i fian bia bak hau. Cu ruang cah tu ah Dallas te hna phone kan van chawnh tik hna ah pumpak pakhat Louisville, Dallas, Forward area ummi vialte kan Laimi susi le thingthei ṭuanmi tampi an um. A cachim lo kanmah kan khuami hman hi tam tuk an um. Atu ah local chairman nih Chinland Club pawl local chairman pawl nih ni ah voi khat hmanh tu tiang an kal rih lo. An inn tang zong an kal lo, an dawr zong an kal rih lo. Mi hi ka ngaihchiat khunmi si. Cun state kip ummi vialte Indiana si zong ah mah tluk in kan rammi kan miphun a ṭah ai hram tuahmah i Kan Chinram kan vawlei atu na theih dih Falam hna tu ah an van lamh thluahmah an, an, Falam zong an ting piak cang. Khikhi dirhmun cu tu ah Thantlang zong si Hakha si zong ah cun ke voi ah kan ni set zong ah atu hi kal rih ding an si. Khi dirhmun kan si atu an van chim dih cang chim hau ti lo ding in. Chim ka duhmi cu ni ni han a taktak kan ṭuan maw? Ca lawng ma kan rinh atu ah local chairman pawl hin ya hin banzai pa ta ko ning law na ṭuan taktak maw hin ya miphun ram caah kan ṭuan taktak maw ti hi local pawl zong i ruat hau si ti ka duh. Cu ruang cun kan biapi bak. Cunglei upa nih rian kan khinh cangmi kha na ṭuan ning ka ṭuan ning kha kan rian si. Kan ṭuan chung tiah A herh si le local chairman le a dang kan rianṭuanṭi hawi zong nih an inn tang te va kal i va biak ding an si ko. Kha miphun ram ca zei ka ti kha phasa zei ka ti kha rak kan sanh piak ko. Na ti khawh tawk te zei ka ti kha tiah lungsau thinfual tein kan kal awk ding kha si. Ni ni ah ca kan ṭial lemi kha Chinam Club vai ah Viber ca kan tuah, Messenger ca kan tuah. Ca lawng kan thau pa nih ca thlahmi lawng nih kan tei lo timi kha cu a fiang bak hna si ti ka duh. Cu ruang ta cun local chairman kha kan biapi taktak mi kan si phaisa kong ah hin. Mipi he kan pawng kan kam ah kan state cio ah cun kan pawngkam cio ah a ṭhu dialmi kan si le ka kip loin kan um dih hna. Local chairman paoh cu ruang ta cun a zei bantuk hmanh si hnga Vei ah a chim lawng chim, a rel lawng rel khi cu a za bak ti kan tei ti laimi cu. Cu ruang cah cun cu hlan vialte kum hnih kum thum chung khua in kan thawh tikah vei ah a ngah ti lo. Mah ruang cah tum tu kan thlenmi si. Kan thlenmi hi local chairman zong nih kan theih bak hau, kan i fian hau. Ni nian ai fiang taktak maw ni ni ah? Kai si kai fiang bak. Cu ruang cah a herh si cun kan miphun le kan ram ca phaisa thawhnak nih si ahcun a herh si le an inn tang zong thla kan cam ning si ko kan biak hna ning si ko ti kha kei ka lungput si. Cu ruang cah cun state kum ummi vialte kan miphun hawi hna local rianṭuantu vialte hna atu zan hi kanmah kan aumi hi zei a voi khatnak si. Kanmah zong rak kan zohchun u. Kan i cu atu ah thong thum le thong thum le zakhat kan chuah. A chuak dih hra kum dih ahcun chuah kan chuah dih hrim la ti hi zumhnak kan nei. Ka thlacam mi zong si. Cu ruang cun ka zawn i fellowship mi zong nih an thawh dih hrim la. La ning tein kan chuahpi dih la ti hi kei cu ka lungput si. Cu ruang cun kan kal bak hau, kan tuah bak hau. Kanmah kha kan siam bak hau. Rian kan kan khinh chung ahcun kan rian khinh chungah pumpek bak in rian kan ṭuan ding simi phun ram ca ti kha ni ni ah van zai pah ko ning law a ruang cu local hi kan biapi tuk ruang ca khan local hi kan nawl bak ding si hmai ah timi te kha nan thinlung chungah local chairman zong nih cun committee rian ṭuantu vialte kan pa le nih an kan chimh dih cang. Kan i fiang viar. Kan i fianmi kha a tak in kanmah nih inn tang ah an dawr ah kan kal ding kha kan si. Cu ruang cah cun kan sawm ko hna. Dil ṭhan ko hna usih, tho ṭhan hna usih. kan Chinram hi kilveng ṭhan usih timi hi atu zan caan zong kan sawm kan duh hna i atu zan zong ah a petu online in kan zohmi miphun hawi dawt hna tha rak kan pe u. Kannih Chinlung Media cu tha tein audit he a ṭhu diar i tha tein cazin kum li ah tha tein nan thawh ning te khan um ko la. Cu ruang ta cun a tlau e cucun si e timi kha pakhat hmanh Chinlung Media na thawhmi si zongah a tlau lo. Zakhat na thawh zongah a tlau lo. Sawma na thawh zongah a tlau lo. Kha ve bantukin Vaya rak kan zum ko u, rak kan seihchiah ko u timi te kha atu ah hin mipi aw an nih kanmah local nih kan theih dih lai. Kan pu le sin hin cun kan pu le tun hin cun vaya an thei men lai lo. A biapi cu an kan zum lo tu hin. Mipi aw an nih a zumhnak thinlung he kan nei ti lo. Cu ruang ta cun zumh awk tlak kan sinak ding kha kanmah zong nih local zong nih biatak te kan aupi hau. Kan pu lawng nih a tei ti hna lo. Cu ruang cun local kan biapi tuk. Kan rianṭuannak kan umnak cio ah upa rianṭuan paoh nih miphun le ram caah tho ṭhan hna usih law kan Chinram hi kilveng ṭhan ko hna usih timi te kha local lei i ummi vialte sawm ka hawi le rianṭuanṭi hawi vialte hna sawm kan duh ko hna. Cu ruang ta cun ṭhut sawsawh nga ti lo ca i ṭial sawsawh nga ti lo. Cu ruang cun kan mipum bak kha tho usih law kan chimmi inn tang ah dawr ah kal ko cang usih timi te kha kan van sawm duhmi hna si i kan chim kan rel sualmi um zong si le rak kan ngaithiam u law a duhfah tuk ruang caah si miphun le ram a dawt ruang caah si ti tu kha lamma nih rak kan theithiam mipi kan zohtu zong nih rak kan ruat thiam u timi te kha duhfah hah ko ngai in ka van chim ko mi si lamma tu ne ru kan thiam tampi kai lawm ko. Siseh, hi kan chairman Pu Ni Uk cungah kan i lawm tuk i si kan thazaang hi ṭhawng ṭhan ko tuah seh. Local hi kan biapi tuk a si hrim ko. Local hi a biapi tukmi kan si. Local nih kan rian hma kan pu le nih an kan chimhmi cio kha kan rian hma kan chuah khawh cun kan ram hi kan tei ko lai. Kan tei hrimhrim ko lai. Um, tei lonak hi um lo tangka kan ngeih si ahcun kan ram a bi te si thonghra ralkap thonghra kan ngeih cun kan tei ko lai. Atu na chim bantuk khan mah vialte kha local nih kan si khawh ning cio te kan van tuan si ahcun kan tei hrimhrim lai. Kei cu kan tei lai ti ka zumh ko. Tu tiang zong hi ka lungdong lo ven. A caan i minung kan si caah Chinlung media kan tlang aunak kan lungdongh caan cu um ve. Sihmanhsehlaw kan ram dothlennak kong cun ka lungdong lo. Kan tei bak lai tiah ka ruah ve ca tu tiang hi hi kan chairman nih a chimmi he khan kan thinlung aa khahnak te kha van chim tak chih ka duhmi si. Hi kan kal ṭhan lai. Hi kan chairman hi kan LCCF an chairman sinah kan kal ṭhan lai i hi kan LCCF chairman hi van hal pah ka duhmi cu bia biahalnak bantuk tein atu hi voi hnihnak na biachim nangmah nih mipi sinah herh na timi na chim ko lai bu ah kan chairman kan pa bik na si bantuk van in hal chih ka duhmi cu atu LCCF hi fellowship in nan dirnak hi kum zeizat kum zeizat zeizat dah a si cang hnga? LCCF nan dirnak hi tukum in kum zeizat dah a si cang hnga? Cucun tah LCF, LCCF le atu Chinland Club hi tah nan i pehtlaih ding te hi zeidah nan lawh? Nanmah nih nan dirkamh hna maw? Nan dir cun kan miphun ah hin tah LCCF le Chinland Club hi a dang pin ma nan hei hmuh ko maw? A si lem lo. Ah hmunkhat ah kannih cu LCCF rian ne Chinland Club rian ne ti um lem lo in hmunkhat ah kan ṭuanṭi ko tiah dah na hei kan na hei hmuh ning le nan cawlcangh ning te kha vun kan tenh piak chih te law ti te kha van in hal ka duh e ka lawm tuk e chairman. E se ka lawm. Ah atu kha na ka hal mi van lut hmasat a si law kan rak aa thawkka hin cun 2022 hrawng in an rak thawk le mah hin mi tlawm deuh an rak si le Arkansas Chin Family tiin an rak ti. Cun kan van kal deuh le kan van thawn deuh le minung tlawmte kan van chap deuh khan Arkansas Chin Fellowship kan ti. Khan tu hi kan van tam deuh le kan chim bang khan a inn in inn 20 le inn nga kan um i minung 109 kan si le kan tam deuh cang ca kan ti. Nikum ah khan Little Rock Arkansas Chin Fellowship timi kha Arkansas hin Chin Fellowship hi kan tam ngaingai. Mah caah khan Atu bantukin hmun kaa khat i rian kan ṭuan tikah Arkansas Chin Fellowship ti lawng te kha si tik khan khuazei dah ummi ti kha an theih khawh lo caah khan Little Rock Chin Christian Fellowship tiin i thleng ko seh tiah kan ti i nikum khan kan min kha kan thlenmi a si ti kha a pakhatnak siseh cun a pahnihnak ah Chinland Club an ra la an ti hlan ahhin kanmah tein Chinland Club i rian a ṭuantu ding hi kan i thim cang. Lam cucu kan hruh deuh khi maw si maw zei khi dik si hnga ti hi zong hi a ka ruahter ngaimi cu an rak phan le Ah, kan i thim cang. Minung panga kan si. Atu bantukin nan kan tlawn caan ah ah an kan tawlreltu ca dingah kan ti hna hin anmah zong kha an khuaruahhar ngai rua tiah ka ruah keimah ka hmuh ning cun. Le minung panga cu kan i thim i maticun kar kan hlang le tu hi ah nan rian ṭuan ṭi ning teh nan i pehtlaih ning teh na timi ah khan atu ka ti hmasa bantuk kha si. Anmah an ra i anmah nih local hika hin upa kan i thim hna la ti hlan aa thim cangmi kan si ah khan cun a fiang ngaimi cu kan hmun khat ngai ti cu si a fiang. Si. Kan rianṭuan ning zong hi ani theng ani theng ti um loin hmun khat tiah lungthin khat tein rian kan ṭuan cun anmah Chinland Club in Thawhvo te bawmhnak an kan hal zong ah khan thonghnih kan rak thawh rua ka ti. Kan rak bawmh rua hna ka ti. Ka palh lo ahcun kannih hi Khrihfabu kan si lo caah cheuhra cheukhat kan ngei lo. Kan Khrihfabu cio kan pek. Kan thawhlawm tein a nungmi kan si le kan ngaihchiah a tlawm deuh caah thonghnih te tu hi bawm ko hna sih tiah biakhiahnak kan rak tuah i thonghnih te kan rak bawmhmi hna si le kan cawlcangh ning hiti bantuk Chinland Club he kan i pehtlaih ning ti hi atu tiang keimah ka hmuh ning in cun a ṭha ngai ko ti kha na biahalmi ah a tlam a tling dik maw? Si, a tling Pu Chairman an lawm tuk na peh khawh ko. Van kan peh piak ko law a dang nangmah nih. Okay. Mipi kong ah. Ka pe ka van pe la le mah hnu hin a du he donghnak si ko la lo maw? Mah hnu hin voikhat cu ting rih te ko hnga lo ma? Voikhat voikhat a tlau a tlai tuk lai maw nanmah nawl kha si lai ti. Voikhat cu um rih ko lai. Voithum in update ding si ca khan voikhat update cun chim cu hau e te. Voithum tangka kha hngah hau cu e chairman. Tangka tangka hngah pah sala le. Oi oi. Vaya biachimnak hin ah khun khun la cin cin na kan hla hna kha van kan sak piak pa long hna si ti ka duh la a tawi te tu in ka chim la le hla tu kha vaya khun khun na khen hla kha van kan sak piak te tu asal ti kha ka van duh ngai la vaya asi cun ka lawm mi na ngai lai maw ha hla hna ta i thim mi na ngai lai maw hla thim mi ka ngai lo ani kha Lap song sak ka theih pa lo nga le am kha lap song sak thiam ngai rua ka ti. Lap song lap song rak ri Ama duh mi paoh sala ve ah lap song la pak sia zei hla ram hla si zong ah ve ah keimah nih mah theng ti kha si lem lo. Okay, ilo ilo. Okay kha ka lawm ve ah ka van pe la Laimi nih hin kan duh bik mi hi thawhbul ah min tel lo si. Laimi nih kan duh bikmi hi thawhbul a um tikah min tel lo hi kan duh bikmi si. Le mu cucu mati vun ruah ahcun ngaihchia ngai si. Kan duh bikmi hi a ngaihchiatpi awk ngaingai khi si. Zeicah kan ti si ahcun Thawh a herh lio caan le thawh awk um lio caan i a min aa tel lomi si kan duhmi hi a poi ngaingai tiah ka ruat. Pakhatnak. Cun a pahnihnak ah Laimi hi kan nupa hna chan khan cun Pathian an rak zumh rih lo caah tlun inn donh hei ti bantuk mileng donh ti hi a rak um pah in ka thei. Atu kannih Khrihfa chan hin cun a um tuk ti lo tin ka ruat. Asinain atu hi dothlennak ah kan lut cuahmah le dothlennak ah phaisa tete kha thawh hau thluahmah. Van chawh hnawh pah lo in cun phaisa aa thawh aa thawh khawh lo caah kan pa le zeimawzat kha an chawk pah le an vak le ma cun si ka zawn ka zawn cun ma cu si le zeiti si man phaisa kan thawh hau ti bantuk kha tam nawn a um. Le atu tiang hrawng hin thawngpang zeimawzat Laimi hi tampi kan i theih ko caah kan nih sin cu van ra duh hlah u la ti hi tam ngaingai. Le mah te cu ka van chim la la tawi tein ma cu chim ka duhmi si. Le zei kan ti hnga kan mipi nih khua ruat hram u sih. Lungpi le thingpi kan nu le kan pa nih an biak lio i tlun in an rak donh khu cu an rak donh awk si ko. Atu kan nih Khrihfa chan ah, zumtu chan ah, cun hi tluk in kan Lairam a rawh i a kangh i mi kan thih lio ah Kan i leng hna la, nan sinah kan ra la ti i kannih sinah cun rak ra duh hlah u law tuten cu ti hna ti dirhmun ah kan phak rihmi hi ruah ahcun ngaihchiat awk ngaingai si. Le mipi sinah ca kan duhmi hna cu kan mipi vialte hna pumpak in kan siah, chungkhar in kan siah, fellowship in kan siah, Khrihfabu in kan siah, kannih Arkansas State ah hin fellowship hi kan tam ngaingai. Hmun tampi kan um. Cun Khrihfabu zong hi a um ngaingai. Zeicahtiah cun kan umnak hmunhma hi city hoih tete le hmun dangdang hoih tete khin khuasami tampi kan um caah thingthei le suhsi le al-inn lawng te kan si caah kan umnak hi a hlatpi cio le kanmah le local tete khin fellowship kan tampi. Cun Laimi hi zuat ahhin tuak usilaw kan umnak state kip ahhin atu bantuk kanmah Arkansas bantuk hi tampi um. Fellowship tampi an um. Khrihfabu tampi um, pumpak tampi khuasak si. Le zei kan ti hnga? Ramdang a ummi nih kan ram luatnak a hmuhnak ding ca le kan ralkap hna nih an pawkhimnak hnga ding ca le kan ralkap hna nih ral an tuk khawhnak hnga ding caah nangmah keimah nih Thazaang na chuah kho ve la maw a kan ti dingmi nu mipa tlun inn kan onh khawh lo ahcun a zeitin cun hme kan ram cu kan thlen khawh ne hnga? Zeitin cun hme kan hung hngak khawh ne hnga? Na zaangfahnak tein tuzaan ah an kan leng dingmi nung an um si cun rak kan leng uh ti hna usih. Ra ko hna seh. Zeizat na thawh kha a biapi la lo. Zeizat na thawh lo kha a biapi la lo. Kan leng ko hna seh. Rethei thaba ngai in a vak cu amah mi kan ram dothlennak caah anmah pumpak ca si lomi ah aa chok cu amah mi kannih sin cu tutan cu rak ra duh hlah u ti bantuk te hna a umnak hnga lo ca ding hi cu zei kan ti hnga? Hmunkip ka kip ummi ka Lai miphun hawi dawtmi vialte hna ti hrim hlah usih, ti hrim hlah usih. A tam kan thawh ah, a tlawm kan thawh ah kan thawhmi phaisa hi hika hin kan thawh ahcun a tlau la ti hi kan ruah lengmang ruang ah Laimi hi phaisa thawh kan harhmi zong hi aa tel. Cucaah cun thawh ko, na thawh tikah CNA caah, CNF caah, kan ram caah, kan miphun caah tin thawh ko. A kengtu pa nih a va thlau sual si le mah tiang kha na thinlung a chia hlah, va dawi ti fan hlah. Na thawhmi nak cungah khan Pathian nih na thinlung an hmuh ko caah Pathian nih thluachuah a pek ko lai. Cucaah cun kan biadonghnak ah zei kan ti hnga ka dawtmi Lai miphun vialte tlun inn dawntu si hram hlah usih. Rak kan tlawng ve u, rak kan leng ve u kan sin ah rak ra ve uh tiin a sawmtu kan si khawh nakhnga ca ding ah khan tawi tein ka ka van chim duhmi si tampi ka lawm. Si kut kan beng lai. Tha tuk. LCCF chairman Pu Ceu Peng na cungah kan i lawm tuk men lo. Caan ṭha caan rem um ahcun biahalnak tete he zong hei caan te zong na kan pek ṭhan ve te lai. A chimmi kha Laimi thawhbur i min tel lo ti Chinlung media hrawng ah khin tam deuh thawhmi cu inn hmun pek ti si selaw Pu Ceu Peng an min a tam ngai men lai ei thawh thawhbur duhmi kan tam ngai men lai ka ti. Na van chim tikah khan atu na ti hoi i amna bia tlun inn donh timi kha soi i A ngaingai ti cun dothlennak kha tei taktak usilaw cang ah ah kha inn kha siselaw tlun inn don cu chim loin rak kan tlung u tiah a sawmmi zong kan soi men hnga. Na chimmi kha a ṭha tuk ti ka ruah lengmang ah hin ti mah bantuk na kan ruah piak khomi cu kan miphun nih thei tuah hna usih hrim in tlun inn don te hna hi mi lut dawn hlah rul lut dawn tiah hlan phungthluk ah a rak um an ti i kan miphun thih le loh ton caan bak te hna i tlun inn nan rak donhmi hna kan pu le nan donhmi hna kan rak donhmi hna hi kan minung an minung kan rak donh hna rak si lo kan miphun bak tlun inn mah le mah tlun inn rak i donh bantuk rak si e kan sunghnak zatlaknak zong phak khawhnak si caah a ṭha tuk mah na kan chimmi cu Pu Ceu Peng mah na kan chimmi chairman na cungah kan i lawm tuk tuzan na kan chimmi bia a ṭha siseh a khun a bia chimmi kha ṭha tuk ve te lapsawng ṭha khawh chung ṭhan na hlawi lai i cun Pu Thla Cung nih update a kan tuah ṭhan lai Pu Thla Cung nih update a kan tuah ṭhan lai cuti cun Pu Ngun Or sinah kan kal te lai Cincin zong kha update na ngeih ahcun rak rel ring ve te law Pu Duh kha update kan ngeih cun rak kan thlah piak ve te law zaangfah tein siseh a khun sinah caan ka van pek lai. Eh, siseh, Pu Thawng kai lawm. Uh, mah hla hi uh, hika tuzaan i ka pu le hna rak ṭhumi hna an chan lio an rak sakmi si men lai tiah ka ruah i ka mit in kan chimh peng ko timi hla rak si lai. Hello, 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 hello. Zanlei ni nim te bang kan liam ta rih hlah law thei lo le tluang dang hram mi kan si. Dawtnak bia ka khate ka chim ta ve ko law na caah ka nunnak kan pek ngam hnga. Ka voi khat hmuhnak i ka voi khat tonnak i kan thim cang mi na si nai hngal maw? Kan khupṭhi rual hawi cu tampi ko hmanh hna seh kan dawtnak ka mit in kan chim peng ko. Thaizing khua a dei lai sungno ka nu te aw ka ih ring cung in ka ṭhang law kan khuachuah hau ka tiang dawtmi kut ka tlaih lai dawtmi ma ṭha tiah bia ka cah lai. Ka voi khat hmuhnak i ka voi khat tonnak i kan thim cang mi na si nai hngal maw? Kan khupṭhi rual. dawtnak ka mit in kan chim peng ko. Kan dawtnak ka mit in kan ṭheh peng ko. Ni lawm tuk kan pu pu chairman pu Ceu Peng cu na lungsi ṭheo lai. Pu Ni Uk zong tu kha vai a cuai ngai mi na lo e tu kha zanlei cun nan nu nih ma an sik te men lai tu kha vai se a lang hlat si ko te zei ti awk dah ṭha i cuai zong cu cuai pa ve tin lung zong cu che vai pu Thla Cung nih khan le kawl holh i hlan hlah u law ka duh ti lo ti nain cuai kha le lai holh in zun cuai ti ṭhiamṭhiam soi ko ka lak lo i te zei paoh si ko amah nih vai mah kong cu ka hlan mi si te kei cu ka hlan tu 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 hnu tu cu ka hlan ti lai lo kan ṭhut chung cu chim ka zom lai siseh Pu Thla Or sinah kan kal Pu Ngun Or sinah kan kal lai i amah nih a voi hnihnak caan a von han lai i hal kan duhmi cu pakhat te biahalnak bantuk tein hal kan duhmi cu kan ram hi hi tluk harnak kan ton ah hin micheu hi a thawhmi cu kan thawh lengmang ko thawhmi an um ve ko sina belte in atu kum li kum nga chung in a thawh lomi hrimhrim kha an um ve rih ko a thawh hrimhrim a thawh lomi kha kan um ve rih ko i kan um lo ti awk kha a ṭha bak lo kan um ve rih ko caah hi hna pawl hi tah zeitindah sawmnak na van tuah hna lai i i cen si loin kan rian kan ṭuanvo si ve tiah ka ruah caah zeitindah na sawm hna lai nangmah na hmuh ning hna tah zei bantuk thinlung put dah a ngeimi an si hnga ti te kha van chim chih te ding zong van in sawm ka duh e ka lawm tuk e. Ko van thei ma te a ṭha tuk. Cucu a fiang tukmi cu zeidah a si ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih pei zeitindah bia an kan cah ti si ahcun miharsa mi hna nih an au lio i an hna a cheh a chehmi cu an au tikah ka hna ka cheh ve hna la ti ko. Cucaah cun nihin ni kan leilung kan nu le kan pa vialte hna kan pi le kan pu vialte hna an hramnak aw le an ṭahnak aw vialte a theihpiak hna lo i a hna a chetmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a chehpiak ve hna la le vawlei ah harsa tak an um pinah vanram zongah an in cang kai kho la lo timi kha cucu na biahalnak te cu fiang tein van na leh ka duh. Cucu rak ka tuak ko u mipi vialte hna nihin ni i kan nu le kan pa kan u le nau vialte kan leilung vialte a ṭapmi a hrammi na theih cuahmah ko nain hiti na um ko ahcun nangmah nawl bak a si ko nangmah biakhiahnak tein khua rak sa ve ko cun na van ka halmi pinah ka na van ka halmi kha ka van kheng ba kheng lo bo ka khen lo sila na van ka chimh ṭhan te lai i cun van peh chap ka van duhmi cu zeidah a si ti si ahcun minung hi kan i pumh zongah hawi nih hnu lei i a ki kan i a ṭhumi cu hmanrua an si bal lo. Khoika hmanh ah hmanrua an si lo. Cucaah cun khoika hmunhma paoh ah fellowship nak zong ah siseh kaa khatkhat i kan ṭhutnak le kan tonak i hawi hmai ah chuak lomi cu zeitik hmanh ah hawi an tluk bal fawn lo. Cun nihin ni i kan leilung a ṭah lio, kan hram lio caan ah a chuak ve lomi hmai a fang lomi cu ram thumnak na um zongah zei ka sa lo, mi zei ka sa lo ti hi rak ka hngalh dih u. Ram thumnak mi vialte kan mipi hna. Cucu cah kan duh hna. Hawi tluk lo, kutke tlamtling tein Pathian nih kan sermi hi kanmah ca lawng si loin kan hawinu kan hawipa le a bik in kutke a tlam a tling lomi le ṭuan a duh ko na tein a ṭuan kho lomi, kal a duh ko na tein a kal kho lomi hna bawmchantu ding ah dawkaw nang le kei kut ke tlamtling tein rianṭuan khawhnak Pathian nih kan pek cu. Cucaah cun nihin ni i bawmh dingmi, chanh dingmi an tam tuk lio caan te i ai chetmi cu nangmah ta bak a si. Cucaah cun hmai ah rak chuak ve, hmai a chuak lomi cu tunai ka bia bang in mi zei a si lomi ti kha rak ka hngalh ko. Nan umnak hmun kip cio ah zoh hna u law kalnak zong a kal lomi le phe dah ummi cu hawi tin zong an ting kho la lo hawi hmuh zong hmu kho la lo hmanrua zong sa bal la lo cute cu van chim ta ka van duh la ka chim sual mi fak deuh i ka rel sual mi um sual si le a ruah piak yar ka thiam u la tuzan i mi te cu kha vial khan ka bia ka van dongh ter la hi a leh hnu tu hna ka van chim ṭhan te la a leh hnu tu cu fak nawn tein ka van zai ṭhan te la ri in kai lawm. Siseh kan van beng ta lai si. Ni lawm tuk. Vai okhun nih vai lapsawng in a vun kan hlawi i kan kan pu ngun or na a van kan si ke kan thluak teram terum ro kan um e zei paoh si khum ma ti a si awk si ve seh law hi ka ne pu thla cung hin sinah kan kal lai i update a van kan tuah lai i cincin kha update na ngeih sia cun kan ngeih lo si si le pu pu thla cung hin update kha si seh law nangmah zong chim chih na duhmi tete van chim khawh lengmang si van tenh khawh lengmang si cuticun si law upatnak hin na sinah caan ka van chanh ne ka lawm tuk e. Okay, ka lawm. Voihnihnak update kan vun peh hlan ah tunai khunkhun hlan a kan sak piakmi kha a ṭha tuk. Kei cu zuzup ah khan ka vun in dawi tawn i kan hmuh tawn i man na hla te kan rak ngai lengmang. E, zuzup zong ah khan comment like ti kha ka rak in pek tawn. A pen E, a fen si tinak si lai cu. A fen bak ka si. Cun Ah, fen mah caah cun kan farle Chinlung Media kan farle pawl hi kei nih cun ka rak uar tuk hna ka rak dawi lengmang hna an kalnak hi. Cincin zong hi a nungak lio in ka dawi i atu ahcun tlaih in kan tlaih i khuakhat kan si cang cu mu. Mah caah cun khunkhun zong hi tlaih khawh fawi te ko. Fawi te ko. Ni se. Khe voi hnihnak. Oh sorry. Mah kha khunkhun kha tunai kan chairman Pu Ceu Peng nih khan dollar 50 in request mi si. Ah, ṭha I keimah sinah hin request nak zong kha an rak ka zel dih tikah khan tuan deuh ah khan ka vun chim lai ka ti i ve ka chiah i amah chairman tu nih khan amah pumpak a vun request mi ka si. Kan kan chairman Pu Ceu Peng nih a vun request mi si ti kha ka vun update cun vei kha cincin kha keimah nih update ka tuah dih hrawng ma zei host nih khan vun kan zoh piak te la Pu Ngun Or nih khan pungkhat a vun request ve. Cun Khunkhun kha hika hin kan chairman, Chinland Club kan chairman Pu Ni Uk nih khan pungkhat a request ve. I a hla cu Pu Ni Uk nih khan a vun i thim te lai. Kan nih pawl hi kan nih pawl hi Laitlang i biatak te a ṭhang lianmi kan si. Lungleng khi kan duh deuh men ko lai. Lungleng khi. Se. Kan chairman zong kha kan chairman zong kha a ham bak ko kha mu. Maka kha level cio kha kan si dih ko ti kha Okay. kan kan rak kan fiang ko. I cun keimah nih khan cincin kha a sim a si lo he aw ka ti kan kir ṭhan lai timi te kha cincin mah te kha vei nih keimah si lo kan nu tumthang nu tu nih khan a request mi si. Ma cu cu request nak cu sela cun update ka vun pe lai. E kan chairman kha in ka vun thok lai. Pu Ni Uk dollar thongkhat a khua tlangrua. Pu Khua Hup dollar 300 a khua Thau. Vei hi hmunkhat i um zongah hin atu cu social media chan si tikah hin kan chim sual si le cu rak kan theithiam hna seh law vei tlangval ti kan update tawn ah hin patung an rak si tawn i kan theih lo zong in mah caah cun tlangval in khunkhun zong cu tunai ka chim bantuk khan kan naupa tlangval Run Cung Mang dollar 400 a khua tlangrua Pu Ceu Hmin Pu Ceu Hmin Lian dollar 1200 a khua Hakha Khuathar Pu Za Biak Peng dollar 1200 a khua Hakha Khuahlun Pu Hre Lian Hmung dollar 1200 a khua Pi Hnam ka vun palh sual ahcun rak ka ruat thiam te ula mah vial kha a voi hnihnak update ka vun tuahmi si voi thumnak ah tlamtling tein tuah khawh dih ka vun i zuam te lai. I vai ah kaa khat hnih tein vun i tenh ta ve ka hei duhmi cu Laimi kan sining dirhmun ka ruah tikah hin keimah zong nih hin minung pumpak sin zongah siseh cun kanmah fellowship zongah hin caan kan neih ahcun ka va chim tawn ve mi cu America nih Laimi a phanmi a tam u hi cu kanmah fimnak, kanmah thiamnak, kanmah hngalhnak tel lo tein kan ram a ṭhat lo ruangah America nih a phanmi kan si ti hi ka chim tawn. Mah caah cun kan pupa hna nih biadawh lo an rak chim tawnmi ka rak theihmi cu kan ngakchiat lio ah mah hngal lo hna ti hi kan pupa hna nih khin hlanlio kan pupa hna Pathian dawtnak a rak pemhmi lomi pawl zupu, khuang an cawi lio, lam an ser lio ti bantuk i zu an rit caan ah khin an rak chim tawnmi cu mah hngal lo hna ti khi an rak chim tawn i kan pupa hna hi an holh a chia ko ee ti khi keimah zong nih khin caan zeimaw zat cu ka ruat tawn i asinain nihin ni kan dothlennak thonghnih le kum 21 in 26 tiang kan vun phan i Chinlung Media tlangaunak zong hi vun zoh ah hin za hrawnghrang lawng nih hin kan view cang. Mah hihi te pawl ka vun ruah tikah kan pupa hna nih mah hngal lo hna an kan timi hi atu kanmah chan bak pei kan hluan ko cang hi ziah mah hihi mah hngal lo pei kan si ko hi ti hi caan zei zeizat cu keimah zong nih hin ka ruat tawn ve. Zeicah kan ram a ṭhat lo ruang le ralkap uknak duh lo ruangah kan pupa hna kutneh le zung keneh pakhat hmanh tel lo, fimthiamnak tel lo, kan laihritannak zong tel lo bil mi kan hmuh bel lomi ram ah hi American ram kan rak phak tikah hin kan laihritannak kan Chinland hi minung tampi nih kan philh. Hnulei kan chit tak i mah hi kong ka ruah ahhin keimah zong hi caan zeimawzat cu ka lung a fak bak. Dothlennak ah hin dothlennak ah hin nangmah pumpak in tah zeidah na si ka ti ve hna sehlaw ka an kutdong ka sawh ve hna sehlaw keimah ka dirhmun cu nihin ni tiang hi tuan deuh ka chim bantuk khan kaa thleng bel lo. Kaa thleng bel lo. Zeiruang dah kan pale nih hin CNF kan pale zong hi maka zawn te vun pial ta ning law ka bia kha an i palhnak phun hnih in vun chim ta ning la keimah nih an i palh tiah ka hei ruahmi mu. Cu nih cun kan thinlung hi zeimaw a kan hrawktu cu kan pale nih biakhiahnak rak i palh ve ko tiah keimah nih ka hei hmuhmi cu kan Chinland ah AA hmunhma an rak pekmi hna khi mah ruang bak ah khin minung zeimawzat cu nihin ni tiang kan lung a fak. Kan lung a fah pinah lungfah kan thiam lo i lungfah ahcun cherhchan i lak i hmai ah nawr ṭhan dingmi kan simi kha lungfahnak nih a kan dawh i lungrawhnak ah a kan tei i hnulei ah kan pil lengmang. A pahnihnak CDF nih CDF nih dothlennak a thawhka te ah kan pale an fuh ko hna. CNFA an fuh ko hna. Kha ma tete cun vung kir u, tete cun mah te hin nan min ah siseh tiah min an pek hna i nihin ni ah hin Lai le Lai zong khuakhat le khuakhat zong u le nau zong hi Chinland Club ah micheu kan diar i micheu CDF ah kan diar i mah ti cun thinlung aa ṭheng i mah ruang zong ah hin kan ṭhawn lonak pakhat hi a si ti hi keimah pumpak zong nih hin ka hmuhmi si. Cucaah cun kanmah cio zong nih sihna-seh tuzaan ah kan bia rak ngaitu Lai miphun dihlak nih i fiang hna sih law kan chuah nak kan Laihmitennak kan Chinland hi philh hna hlah usih. Kan Lai hritannak a philhmi cu mah hngal lo bak kan pupa nih an rak ti tawnmi kha mah hngal lo kan si ti khi keimah zong nih vun chim ka duhmi si. A ruang cu minung hi kan duh zongah chan hnih kan peh lai lo, kan chan cu chan khat si. Mi cheu cu an chan cu kum 30 ma, kum 40 ma, kum 60 ma, kum 70 ma, a va sau deuhmi cu 80 90 kan si. Hi kan chan lio te ah hin kanmah zong hi Siherh ding nei lo, miphun pi sinah ningzak lo le mithmai bi loin kanmah le kan si khawh tawk in kan cawl ve ding si. Kanmah le kan si khawh tawk in kan ṭan ve ding si ti hi keimah pumpak zong nih chim ka duhmi si. A ruang cu nizan ca kha kan nung ti lo, thaizing ca minung a nungmi lawngte kan si. Nizan kha zeitik hmanh ah kan kherh kho ti lo. Asinain nizan kha kan philh lo ding a biapi. Thaizing ca tu ah minung hi a nungmi kan si. Cucaah cun kanmah cio tein tuanbia aa ṭialmi kan si. Cucaah cun kan tuanbia hi mah hngal lo in i ṭial bak hna hlah sih ti hi vun cah hna lo in sawm hna ka duhmi si. Ka lawm. Kut kan vun beng lai siseh kan i lawm tuk. Ah, i kan update a kan tuah piaktu siseh ah cun kan bia a van kan chim piak hi Pu Thla Cung Hnin cungah kan i lawm. Ah, Cin Cin hla request te kha ah vei nih Tum Thang nu Pu Thla Cung Hnin a darling si kan nau Pu Tum Thang nu nih an request mi kha na van kan sak piak lai i hi kan ku Tum Thang nu kha na um ma na um cun light ten pik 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 van kan pe law kan kan live te kha culo cun na um lo kar lak ah kan rak in sak piak sual lai i tha te van kan ngai ve law that le that lo zong comment ah van kan pe te law hla an request mi te kha cin cin na theih na vai ko lai salamai tlamtling ko salamai. Velo ka kir ṭhan lai timi keimah ka hla zun hla ka sakmi ka si ahcun ka laptop soundtrack ka chiahmi vialte kha aa play kho lo i YouTube ta lawng ka hmang kho i mah kha YouTube ah kan chia ṭhan kho rih lo e u pawl. E, um, ka pa Ngun Or nih a ka request mi tu kha ka sak piak lai ma di cun atu uh, Pu Thla Cung Hnin nupi ka nu tu kha a dang hla aa thim duhmi um ahcun a dang hla tu kha mah chungah vun i thim ṭhan sela a khun a sak hnu tikah a hnu deuh tikah ka vun sak piak ṭhan ve te lai e simpi lai mama ti cun. Si tha ko e e. Siseh sicun uh, a khun nih zunhla in an ṭemṭawn lalaw cang hna le uh, semcawi khua tlai timi tu kha ka rak sak ve lai. Semcawi khua ah tlai na ti maw ka dawt sian lo sia tlei lo bang kei cu ka vai cang lai zan thla pa puan bangin na thar zawn ahcun rak ka ruah piak na far lungfa lai hi. Aw lengdang sinah khun cu va dim hmanh law kan philh lai lo khua caan cu sau hmanh seh Co lai na ka tum lo ka dawt nun nem hi tlang chung kai bang len hi ka zam cang lai. Sunghno na nu lung ka tling hnga maw kei leng hi saduhthah tling lai nak ding caah hin ka ruat kho hrim lo kei cu lungkil thli in Venmi dang an um sual hnga maw ka ti. va dim hmanh law kan philh lai lo. Khua caan cu sau hmanh seh, co lai na ka tum lo ka dawt nun nem hi. Tlang chung kai bang len hi ka zaam cang lai. Rak ka zum ko kan hleng lai lo na rak ti kha ka ṭa na lung tak a rak si rua lo. Ka ruat ṭheo tawn tintling cung ka zau zawn ah kan zum sual rua e tuar har tuk ding in. Aw lengdang sinah khun cu va dim hmanh law kan philh lai lo. Khua caan cu sau hmanh seh, co lai na ka tum lo ka dawt nun nem hi. Tlang chung kai bang len hi ka zaam cang lai. Hello. Si. Mak lolo mak lolo. Kan i lawm. Pu Ni Uk chairman an request mi surua. Cin cin. Sima Pu chairman sima. Si bia atu kan tau mi kan dong ti tu hi soma soma cio bak in bia khun khun hen kan ban ruk khun hna sala. Ah. Bang atal ve ko. Bia kai ko pai lo. Se tha tuk vai hla deuh kan sak atu cu vai si cang seh. Pakhat kan chim lai, pakhat hla kan sa lai. Cun khun khun kha hla fung zeizat dah tang kha an request mi kha. Fung hnih ma si khun kha. Ha? Fung hnih si rua. Fung hnih tang te. Cin cin ta. Fung hnih a si ve tu kha fung khat ka vun sak cang le fung khat tan dawh si. Na fung khat si fung khat na lim cang ani fung khat fung hnih tang okay. Siseh mah ti sun tunai hla a sakmi zong vun comment van tuah pah law Pu Chairman Pu Ni Uk nangmah sinah comment te zong van tuah pah law biatawi van chim ta law mah cun khun khun sinah kan kal lai khun khun dih khan vei kha ka nu Tum Thang nu kha vai a hla aa thim cang ma hla van i thim kan timi ti kha a si kho hnga ma? Mah pin kha cu tim ding ka thei lo amah nih a ṭha bik a timi ti. Ah, siseh mah sin. A thim mah kha kha ti khawh lo ah khan cun keimah nih khan kan duhmi hrawnghrang cu tunai khan ka vun chim ko kha. Mah hmenh khi atu lio ah cun kan ram ah khan sak ngah men ti lai lo cu mu mah ca khan mah hrawnghrang khan nih khan vun kan hnem ko to tuzaan cu. Okay, siseh. Hello, mah ti sun pu ni uk sinah vai caan kan van chan lai i mah nih cun a khun nangmah kha ready tein rak um te law cuti cun hika hin Pu Chairman Pu Ceu Peng sinah kan kal te lai. Hi kai lawm ana mai ka pia than le kei hi special deuh ka si lo tan tluk in ka tin lunglawmnak bia le mah lungchuak bia tu hi zai pa kha chim kai timi ka si. Laka don special ket Pu Ceu Peng le Pu Nor kha amah deuh kha tuzan hi cu biatak tein van ṭhu hna seh ti ka duh ruang ca khan kei hi timhtuahnak tuk hi kei kan lunglawmnak bia chim le update kha ti atu chin kha kan ṭhial ra he khan van na bawmh pa khan kan hin ti le atu zong kha kan na lawm tak lam sawn kan sak piak tu hi tuzan chan na ka hnin tal te men la lo tu hi kan chan lio ni hra zazi hra hro hra hna duhoi hra hro hra na mai kan thuap piak khan cun tu hi lau tla ka sa cang la tu hi Cu ruangah cun a kan lawm tuk nan hla hrim zong a ṭha tuk timi te kha atu lio i kan nih hi cu hlan lio kan tlangval lio hla hrawnghrang kan ngai hna. Nan van sak piak to hi kan lung a hmui khun. Nan kan thlim timi te kha cincin le khunkhun cungah kan lawm tuk. I kei hi zeidang hi tampi ka chim la lo. Ram Veinak i kan ralkap pawl sinah hin lunglawmhnak biachim te ka duh. Nihin ni tiangah Pathian nih damnak kannih cu ramthum ah cu kan pek i nihin ni tiang update kan zoh lengmang online ah kan zoh lengmang tikah kan ralkap a thi timi te Facebook ah ca an van tarmi kan van hmuh tikah hin ngaihchia taktak si. Kan ralkap pawl hna zeitluk in dah atu ah nunnak atu ah thla sarih chung bak ah hin zeidah hla nunnak a liam cang. Kut ke tlamtling lo zeitluk in hla atu an lungre theih le khem ah tin an cawlcangh. A dam lomi zohkhenhnak se bantuk rih ko la mipi kan mipi hna. Ral a tumi vialte upatnak kan pek hna. Kannih cu a chimrel sawsawh, aumi sawsawh kan si, phaisa kan thawh le he chat tiah ning hangang in kan khua kan lai. Kan duhmi paoh kan chim. A taktak ahcun nanmah hi kan ralkap hi nan si ko. Mah tluk i ruahpi thu lak le tilian lak le cangvut lak le khuasik lakah ti le rawl loin ni thum te hna an um ti thawngpang kan theih te khin nunnak hin a celh bak lo. Kan nunnak hin celh lo. Bawmh awk ṭha hna seh cun zeitin hme ka ti. Kan Chinram mi mino vialte hna atu ah mi vei ah India ram ah nan zaam dih kan theih hna thawngpang. Malaysia ram ah dil bak in nan dil hoi rih. Hi thawngpang kan man theih tikah hin aw ka ti khuai ka tuak. Atu ah a tangmi te kan ralkap pawl zeitluk in hla kan Chinram miphun ca an ti le nunnak an pek le a chat a thisen an luan chom. Atu zong ah hin kan a hoi dang tlang kan au chom lo le necktie kan a ṭaih le kan sam kan a hei le ha chat bia kan chim chom lo ram tang ah hin ti le rawl lo hin tu ah hin ral an veng la kan ral han kan a kala ti a ti an um. Cun kan ralkap pawl ya Pathian nih an dirpi hna selaw an umpi hna seh ṭhawnnak zong an pe hna seh. Nai kal an umnak zong ah bom le zen le kuan zong nih an huhphenh hna selaw kan Chinram ram hna cu ah Pathian tu thluachuah pe hna selaw an umpi hrim ko hna seh. A rauh hlan ah Chinram hin kan teipi ko la nan lungdong hrimhrim hlah u timi te kha biacah ta kan duh hna. Thazaang rak kan chuahpiak u. Namah kan i bochan hna. Nihin ni ah ti kan chim tikah hin meithal put i mi le mi van a kah ral ral kah tim a har bak mi si. Keimah zong hi ka zawn ah hin ramvaih huam ngai Laitlang zong ramvaih huam ngai mi si. Saram kan kah hmanh ah khin a pi hna ngal hna hi kan kah tawn tik a pi hna kan kah i a fa lam ning hna khi khua kan man tuak ahcun cun zan hna hin ka tun han kai ka siaram lo. Saram hmanh khi kan kah hmanh hna ah khin an pi kan kah i an fa le an awn ai le an ngek kan hmuh tik hna ma khin lungthin a nuam lo. Ka chim duhmi cu kan hawipa atu dalat ah ngalpi a kah le a fale hi an ngek an bei le a ngaihchia bak. Zan zong ah ai bei kho lo a fale khan ti le ka tu hang ha ti le zei ka ti la cu a thinlung ah khin a kekkuai. Ka chim duhmi cu zeidah si ti cun atu kan ralkap pawl hna an thi he an hnai he Chatiah nilin lakha lakah ral an tuk an beimi hi ram thumnak ummi kan nih kan ṭhut sawsawh ko mi phaisa hna kan thawh lomi atu ah kan ke special pawl zong nih an chim cang Pu Ce Peng siseh Pu Ngun Awr siseh atu kan ngun keng zong nih Pu Thla Cung zong chim cang tampi kan mifim nih an au cang. Kan ralkap pawl hi ni ni han kan daw tak daw tak hna lo. Zan ni ah han teh na ruat bal hna maw? Online i hmaithla an tar le an thi ti an tar ah khan teh na ti hlan na thinlung um. Cu ruang cun kan ralkap pawl hna nan um nan kalnak ah tithur nan dinnak zongah Pathian nih chungdamnak zong an pe hna seh. Kan miphun nan kilvennak ah nan lungsau ko u. Tei rak kan rial piak ko u. Nan lungdong hrimhrim hlah u. An dirkamhmi nih cun kan na dirkamh ko hna. Cu ruang cun nan lungdong hrimhrim hlah seh. Cun a biapi in India ram ummi kan nau le siseh kan fale zong ni ah ram na daw taktak maw? Na nu na pa na khua na ram kha na daw taktak maw daw taktak lo timi hi i ruat cang hna usih. Malaysia ummi zong tlangval nungak tlangval vialte na miphun hi na daw taktak maw? Ni ni ah rock hla i an sakmi kha online ah man ta la kan uar ngai. Hakha nu CDF nu nih a sakmi kha Hakha chung ah cun duh tapom na vak zu na ding la a ngammi ka tawng u tiah na au. Ramtang kal ding ah cun khoika an um na zam ti an, an kan timi kha ningzak tak si. Mah hla man kha na, na ngeih hmanh ah khin atu India ram ummi pawl kan mino pawl hna kum 40 an tang lai kum 40 kum nga a tang lai ti ko seh. Na ningzah te na chalh maw? Ziah miphun ka daw ve tiah na ti ah mah tluk i kan ralkap ai hliam khomi tampi an um nin ni ah hi ta hi teh a sa thu tal kai tal kho maw ti tal hi kan ruah hnga lo. Laimi hi kan ra chiat taktak ko maw? Mi ra chiat tak bak kan si ko. Ziah tu chan ah Hakha le kan khua cio hrawnghrang ah cun zu din riangmang zalam tlang ah au i aholah ngammi chuak u ti fawn ṭung. Ral tuk ah na kal la ti ala zam fawn. Cu ruang ta cun nam hlah usih. Hmaifa bantukin zan ah mui padap ah mi seh mei van ca ka zam. Tlawmpal ah nam hmaifa kha rim nam ngai cu Laipa Lai tlangval pawl hi zakhat chungah hin 80 hi cu hmaifa rim nam mi lawngte si cu. India ram ah na vai ah Malaysia zong kan ton dih cang cu. Kei hi thong voi thum a tlami ka si le vai ah Malaysia Khem ah khan zeitluk un hlah miphun kan tlin. Indonesia zong kan ra ṭhua. Kawl vei zong he Bangla zong he kan ra ṭhua. Khi bak he amun kan si tikah zeitluk hna Laimi kan ra chiat ti ahcun vei ah lungrual lam lo ning ah kei ca ka vei sual tiah khi a ki ken ah kan vak. Mah tluk Laimi cu ra chiat mi si Malaysia zong ah zu kan rit kan rit i MB zong hrang rua kan mah kan um lo a law hrang ah A ṭhawng ngaimi Laimi Laimi cu kan kan vei ngai. Taluk pakhat nih dawkaw mele pakhat nih dawkaw minung pakua pahra kan hro le kan zaam dih ko cu. Kha bantuk miphun kha kan si. Cu ruang cu ka ngaihchia ngai. Cu ruang a ral ṭhami si ko usih. Hi kan chim thawng in aa nam hna hlah usih. Atu Malaysia mi India ram mi kha tlawmpal te kan ti ko hna la. Hmaifa bak na si nan nam taktak. Hmaifa rim nan nam. Na nam nam taktak lo tuzan ah ka bia ka ngaimi nih thak lung te ka van chim ko. Mah tluk i atu ah raltu ding hmanh ah kan ralkap si CDF an si ah thi lo cu mah i India ram hna i thahuar in ram thumnak ummi ṭa le pa le u le nau cah riangmang phasa cah riangmang um kha cu atu chan a sa maw timi hi mino nih fak lo in kan ruah piak u timi te kha a zeidang ko tampi an chim ko cang. Cu ruang ta cun a nammi kan sinak hnga lo a ralchiami kan sinak hnga lo hi ramchung ummi ngakchia bik upi bik tiang cawlcang ko hna usih timi te hi van chim kan duh hna i kan ralkap pawl zong nan lungdong hrimhrim hlah kan dirkamh ko hna. An dirkamh mi nih kan dirkamh ko hna. Lungdong lo tein kan Chinram kan tei hlan lo chung cu dirṭi ko hna usih timi te kha kan ralkap sinah biacah ta kan tampi kai lawm. Seh kan kut kan beng lai. Si, Pu Chairman, Chinland Club kan chairman cungah lawmhnak tampi kan nei i hika in a khun hlan in request mi te kha a khun nih hla a vun sak lai, a sak dih in hika in Pu Ngun Or sinah kan kal lai. Cu dih cun Cin Cin cun kan hika in LCCF kan chairman kan pa a simi Pu Ceu Peng tu hi a donghnak bik ah kan i chiah te lai. Siseh a khun nangmah sinah fung hnih na ngeih ca khan nang fung khat van sa rih ding in ka van in sawm duh. Hello, hello, ka ora maw? Ra ko. Siseh, kai lawm. Hla kan request tu kan pu le nan cungah kan i lawm tuk tami kha hmasa van chim ka duh le. Lungleng taktak in ka sak lai le lungleng taktak in nan rak ngaih piak ve lai tiah kan sawm na. Thih ṭian kan si lo timi hla ka rak sa lai. ka dawt nang he kan dang hram fah hi thi hlah philh ni na um lai lo khuachin kong dang hram cu co lai kai nawl ngam lo Muang cang ning ṭan hiang ka lungfahnak vel he tal ka tong hnga maw an ka ṭha khi va tong ve ko hmanh ning law co khawh ṭung lo a caan caan lawng i ton cu lunglen hi a zual chin ka ti. A khup ṭhi rual hawi nih kan kong an kan phai caan ah ka rual hawi hmai ka dal ngam lo. Conak cu chim hlah law kai lungsak ve cang hnga. Huang cang ning ṭan hiang ka lungfahnak vel he tal ka tong hnga maw an ka ṭha khi va tong ve ko hmanh ning law co khawh ṭung lo a caan caan lawng i ton cu lunglen hi a zual chin ka ti. Kan hiang kei he run khat len cu co lai nai nawn maw ka ṭang cungah lawang nai zel san ri pang par uai lai kan siang lo e cu ka thin Huang cang ning ṭan hiang ka lungfahnak vel he tal ka tong hnga maw an ka ṭha khi va tong ve ko hmanh ning law co khawh ṭung lo a caan caan lawng i ton cu lunglen hi a zual chin ka ti. Eh, lung cu leng nguahmah ko US lei cu lung cu leng nguahmah ko mah belte cu tlangval caah si ti lo i si ko. Oh, cu tlangval tlangval lo zong cu lunglen kho si ko i ti siseh hika hin a pu Ngun Or sinah kan kal lai i Pu Ngun Or nih aw si lo cincin nang kanmah kha update van i tenh ta law mah di kan hlasak na duh lai i ti zangfah tein kan update te kha kanmah zong zangfah tein anmah kan pa le lawng rin lo in hla kan sak chung khan a si khawh chung in tangka te kha kha hlan nan kan dirkamh bantukin a kan zohmi nih khan dirkamh in rak kan rawn piak ve u law ti zong kha van in nawl ka duh hna. Siseh update ka rak tuah lai. Pu Ni Uk le Pu Thla Cung Hnin dirkamnak caah tiah Iang Uk nih dollar 100, cun kahin Sang Uk Mang family nih dollar 40, dollar 140 rak lut chap i lunglawmnak zapei thangpi vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a let zan thluachuah in pe ko hna seh. Khika lei i an rak i kenmi total he khan a donghnak ah dihlak in kan update te lai i kan target kan luan maw kan lonh maw zeizat in dah kan lonh khawh ti pawl cu thindomh in vun hngak ko hna usih. Ka lawm u pawl. Seh kan i lawm chinchin chinchin zong hla fung khat sak ding tang rih a khun zong hla fung khat zong sak ding tan rih ca khan mipi pawl hla sak caan ah khan tangka kha kan rak rawn tawn hlan ah khan hlan sak chungah hika kan khual lian a simi hna lawng rin lo in mipi pawl kan van nan van kan dirkamh nak lai zong kan van in sawm na hikan Pu Ngun Or sinah kan kal lai i Pu Ngun Or kha Bia dothlennak he aa pehtlaimi cu si lem lo nain hika Arkansas na rak kal lio ah khan khoika zei zei bantuk Laimi nih hin zeitindah mi zawnruahnak na ngeih i hi vialte minung na auh hna i zeitindah hika hmun ah hin kan ṭhancho khawh deuh lai? A hlan ah zeidah kan ṭuan hna i atu ah tah zeidah kan i dan cang? Hmailei ah tah kan Chin miphun nih hin zei bantuk rian hi dah kan ṭuan ah a ṭha i kan ram le kan miphun hi zeitindah kan bawmh khawh ve hna lai? Amna bia company te kan ṭuan si siah cun kan pawcawm khi mah tang sushi kan ṭuan ah le cu bantuk kan si hei ti bantuk kha nangmah na hmuh ning ti kha van kan forhfialnak van kan chim piak chih te ding in van in hal van in nawl chih ka duh e ka lawm tuk e. Kai lawm ko a van thei ma? Se a thei o. Se na van ka hai bantukin hi bantukin hika ka rak khon tikah hin atu hika lawng hin si loin biadang le pi ka van chim ta rih lai i hika hlan ah hin kei hi Dalat hawi hlam bik ah hin atu na umnak Colorado State ah khan voikhatnak bik ah ka rak um. Laimi hi mah ahcun dawng li hrawng hi Colorado State ah hin dawng li hrawng kan rak um tuta chan lio ah. 2010. Le dawng nga ruk hrawng hi kan rak um le mah ah khan rianṭuannak ding ah khan suhsi rak um rih lo kha lio ah khan Kika company timi Whole Food Market ah khin dawr khat dawr hnih te he rak um. Lakha tikah khan Laimi um lonak ah hin cun tlawmpal te cu phak ka hin cun zeikhom si dong ah Dallas Texas ah hin a ṭhial ko usih tiah ka rak ti i Dallas Texas ah ka rak a ṭhial. Cu hnu cun Dallas Texas ah khin tlawmpal ual hau ah hin tlawmpal kum khat le cheu rian ka ṭuan. Kha tikah khan kei hi ka vision ka lungthin put bak a ummi cu keimah ca keimah ta bak a cang kho dingmi thil khi a kawlmi ka si. Malaysia kum zong ah hin cucu ruahnak lungthin cu a rak ngeimi ka si. Le cu caah cun kum khat le cheu ka ṭuan khan a si kho lo ka ti le mah ca a si khawhnak hnga ding ah cun ka ti le sushi restaurant timi hi restaurant rian kan ṭuan ahcun kan dawtmi thli le thli zong hi a thiang deuh. Sehzung te hna kan ṭuan si ahcun kan dawtmi a thli zong hi a thian lo caah kan pum ca ngandamnak hi a chuahpi tuk lo tiah ka ruah. Cun sehzung rian kan ṭuan ahcun kan pawngkam he in bia kan ruah tik le bia kan chawnh tikah khin kan hmurka a chuakmi cu zeidah a si ti si ahcun holh ṭhalo deuh, bia ṭhalo deuh lawng te he a pamhnak le a entaunak bia lawng te he a chuak. Lakha tikah khan restaurant te hna, sushi te hna kan ṭuan a si ahcun kan hmurka a chuakmi kha zeidah a chuak ti kan ti si ahcun a kha zeidah na duh, zeidah na herh, na baumi um maw, na herhmi um maw, zeidah kan bawmh la tiah kan a chawn. Ah, good morning kan ti. Kan hmurka a chuakmi theitlai hrim kha a thianghlim tuk tiah ka rak ruah. Le mah kha khan suhsia ka lut colh. Suhsia ka lut tlawmpal ah San Antonio timi Dallas Texas ah khan ka va kal ṭhan. Cu hnu ah cun tlawmpal ka um le Laimi an um hlan ah cuka zong San Antonio ah khan Laimi dong aa ruk te kan um le atu HEB TV a lar taktak mi tu i company ngan taktak pi khi Laimi dong thum lawng in rak ṭuan. Cu ahcun ṭuan ding an rak ka ti ve le ka ṭuan la ka rak ti ko na tein kei ka Kika company Whole Foods Market ah rak ka rak ṭuan. Le ka bia van sau deuh sala atu i a lar ngaimi Yami company ke ting thei le ke ti nih khin Dalat ah dawr ka lo pan la le hmun khat ah re ka ṭuan ṭi la tiah 2012 lio ah an rak ka sawm. Lakha tikah khan 2012 in San Antonio i dawr rian ṭuan ti lo khan Dalat ah ka rak ṭhial ṭhan. Dalat in rian ka va ṭuan i kan sin a pit ti lo tikah khan kannih cu Lai Kawlram a ummi kan si ti lo. Kawlram in kan chuahtak i American ram ah kan phak tikah Kawl hi Laimi nan kan nehsawh bantuk in nehsawh ka duh lo. Cucaah cun kei cu nan kuttang ah rian ka ṭuan lai lo, ka chuak la ti ka rak chuahtak hna. Cu hnu ah cun a si kho ne lo ka ti le dawr kha ka cawk. Dawr ka cawk le ka cawk khawh hnu in a si thiam ṭhan i ka tlamtling deuh rih lo hi ka ti ṭhan le ka chuahtak ṭhan i ka dawr cu ka zuar. Hlan lio ah Dalat khuapi Dalat khualipi ah khin dawr cawk rak um rih lo. Dawr zuar timi rak um rih lo. Cu lio ah cun dawr a rak caw hmasa bik khi ka rak si. Le cu lio ah cun tlangrong a hi a hrut ko lo maw zei ruang he dawr hi zah zah dollar thong sawm ah thong sawm ruk dawr a cawk hnga ti an rak ka ti. Thu tar dan thual ta thin lio ah hin le cu caah cu zei khom si zong ah ka ti ṭhan le ka um ṭhan i Mexican State atu Detroit ah khin Laimi aho hmanh an um hlan ah keimah lawng ka va kal ka va kal hmasa. Le dawr kha kan company nih an ting hna tikah khan dawr pakhat ka va lak. Cuka cun ka va um i Laimi kha zeimawzat ka van auh ṭhan hna. Ka cun ka um le zeimawzat caan zeimawzat ka um hnu ah Laimi an hong ra dih i Khrihfabu a van dir lai kei Dallas Texas ah ka kir ṭhan. Le takhan Mexican State ah khin Khrihfabu nganpi rak dir. Mah khi khika zong khi tete cun ka rak um ka rak kalnak zeitluk in hla mah company kan rian kan ṭuan tikah na biahalnak chung van luh chap ṭhan van luh ta rih ka van luh ṭhan rih mi cu company rian kan ṭuan tikah cun kanmah ta si kho lo. Cucaah cun mah ta si khawhnak ding lam hi ka kawl lo le ka pemh lo ahcun hawi kan tluk kho la lo timi ruahnak ka rak nei. Cucaah cun Mexican state zong ah khin keimah lawng ka rak um hmasa. Lo tama minung pathum pali ka rak ka rak kalpi hna i ngapi te hna hahmuai te hna kha vanlawng cung ah phurh nga lo mi hna kha vanlawng bak in ka rak ka rak kal dah cucun khika ah khin ka rak kal bu tawn. Te khan minung tampi ka khan kan rak kal kho kan rak um kho le tu lamang te Khrihfabu nganpi dir le tikhin tu cu nuam taktak in Lai miphun Pathian thluang kan chuah le khika ah khin mah ta mah rian timi te khi kan neih kho le keimah zong kai lawm company chung zong ah khin kai lawm khawh nu cu Dalat ah khong kir ṭhan i Dalat ah dawr ka tuah ṭhan Dalat ah dawr ka tuah ṭhan i cu khawh hnu ah cu Dalat khan hika state ah hin kan pu le nih khan company cu ka ka ṭuannak company hi JFB si le cu JFB peng ah ka ṭuan. Dalat Texas in ka van um tlawmpal ah khan hika Arkansas Little Rock ah dawr a um timi hi kan pu le nih an ka chimh. Kan pu le nih an ka chimh ṭhan i dawr zeizah hlah um tiah ka hal hnga le dawr 14 a um tiah an rak ka ti. Ah Sammo City si si ahcun cucu dawr 14 hi nan ka pek dih la tiah ka rak ti hna. Le cucu promise nan ka pek khawh a si ahcun Arkansas Little Rock ah hin ka kal la ka rak ti hna. Le okay nangmah ka na pek dih nangmah kut ah kan chiah dih an ka ti. Cu hnu promise kan tuah dih khawh hnu ah cun keimah le ka naupa tiin hika Arkansas Little Rock ah hin kan rak hong. Cu inn kan rak hlau hotel ah kan rak um hmasa khawh hnu cun a zei khom si zong ah kan van ti ma kha kha mah le thenghngalh tete mah le u le nau tete kha pakhat hnu pakhat hnu khan kan van au thluahmah i cucu zeidah ka chim duh cem ti si ahcun company rian kan ṭuan si ahcun kanmah ta a si kho lo i thaizing kip tu ah a kal khomi a chuak khomi kan si. I ka biaṭhing ah van kir ṭhan ta nih rih ning law kan hmurka in a chuakmi bia hrimhrim kha ai dang tuk ka ti le cu ruangah cun hihi dawr rianṭuan hi ka tlaihchan. Cucaah cun aho ca paoh ah thil ṭha a si ka ti le cu ruangah cun hika Arkansas zong ah hin promise an ka pek bantuk in dawr company nih a man open dih ciammam i keimah kuat ah um dih. Khua hnu kha kan hawile vialte na kha kan man auh dih hna i nang cuka zawn cun va ṭuan cuka zawn va ṭuan tiah ka rak ti hna i cute cun hika ah hin tute Pathian nih thlua kan chuah i nihin ni tiang tute hin kanmah Laimi kan kut te ah kanmah ta kan ti ko la cu cute cu a um. Company rian ṭuan si loin kanmah kut tein rian kan ṭuan tikah kan ram dothlennak ca zong ah hin cu lio ah khan cun kan ram dothlen zong hi rak um rih lo caah khan hi tiang kan ram dothlennak caah a kal te la ti zong hi kan rak ruahmi si lo. Asinain keimah lungthin ka ruahmi tu cu mah ca a cang khomi thil kan neih khawh cu thil ṭha a si tiah hin ka rak ruat i keimah ca lawng si loin kan Lai miphun ca le kan hawikom ca mi kan hawikom ca lawng ah keimah ka khuami ca lawng si loin kan pawngkam kan Laimi kan hawikom vialte hna ca thil ṭha a chuah dak ding si ahcun tiah cu ruahchannak he cun hika Arkansas zong ah hin tete a rak rami ka rak si timi ti zong kha van i leh ka duh ko ka van peh ti la ma. A si van pe lo lo ko. Oh. Si si tawi te biacah bantuk ka donghnak ka van si caah ka van chim ka van duhmi cu zeikhom a si zongah Chinlung Media tla aunak hi ṭuanvo neitu vialte nan cungah keimah pumpak in kai lawm tuk hringhran. Nan lungsau ko u. Lungsaunak nih mi tei thin tawi mi nih zeitik hmanh mi tei bal lo lungsaunak lawng lawng le mi tei zultu cu tu ah kan chim an chim bantukin a zohtu le view tu an tlawm te sihmanhsehlaw kan Bible cu kan zoh si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha vawlei rak tlun len lio ah khan a zultu kha rak tlawm te ko sihmanhsehlaw a donghnak a kalpi khotu cu minung tampi an si lo minung tlawmte lawng nih donghnak a kalpi khawh cucaah cun hika i tlangaunak bu tual a ṭhumi vialte nan lung rak kan saupi ko u nan thin sau ko timi kha van chim chap ka van duh rih ko. Cu lawng cu si rih loin kan Laitlang ah kan chim lengmang bang a tem a tuarmi vialte hna nan thin sau ko nan lung a tawi ahcun aho nih dah a kilven la kilveng ning kan um ti lo cu teh. Cucaah cun fimnak Pathian nih an pekmi vialte hna he in lungsau tein rak kan kilkam rih ko u. Cun biadang lei pi ah van peh ṭhan ta rih ka van duhmi cu Malaysia kan rak um lio ah khan kei thong te ka tla bal lo Pathian nih a ka kilven le Malaysia kan rak um lio ah khan palik nih lampi ah lam block-nak an ka tlaih. Malaysia ah cun an ka tlaih le e thong pe ka tlak ko cang lai hi. Thong tlak cu a si khawh ṭung lai lo. Ka himnak ding caah hin tin la khua ka khan hnga tiah ka ruat. An ka tlaih cang le an ka chiah ko. Palik cu ka kam an um dih. An khat ko. Zeiti ti awk ka hngal ti lo sanain ka ruahmi cu ka luatnak ding a si paoh ahcun thih nun in ka cawl hau tiah khin ka ruat. Le ka pawng i ummi palik kha kai zoh kai zoh hi pa he ka tei la timi bak khe kai zoh kai zoh le ka thadi um bak in ka tlaih le a ke a angki a hnu le angki bak in ka tlaih le khen lam bak ah ka hlonh. Ka thadi um bak in ka chual ka hlonh le ai nok le maka kha bak khan direct hau tlang ka per. Hau tlang hman hi tai can reng lo pi khi si thin can pi khi sala zan a si tikah thla hrin ka fiang lo. Cu bak cu ka per le lo ko ka ka chuak hau leng ka chuak le amang ka bawi tikah khan kei ka thi nun ruat in ka pum himnak ding caah ka ti le ka zaam kho. Cu dah cucu ka van chim duh ti si ahcun nihin ni ah kan ram a himnak ding caah le kan ram a luatnak ding caah kan luatnak ding caah cun thih nun in cawl ko hna usih. A bik in ramchung i ummi kan ralkap vialte hna kan himnak ding caah cun nan thil unang rak chuah ko u. Kannih zong nih Pathian nih thlua an kan chuah i thluachuah ngandamnak in kan umpi ahcun kan ti khawh tawk tein a tampi kan ti khawh lo zongah nifatin te kan lungthin ah kan chiah hna, kan i zuam lai, kan i kaltak hna lo. Nan hnulei ah kan dir ko. Minung tampi nih kan i dirpi hna lo zongah an dirpi mi tlawmte nih khan Pathian nih thlua an kan chuah lai i hmailei ah kan kal lai i atu cu tang cheu in tang nga tiang lawng kai rih. Tang nga in tang hra kan phak lak ding ahcun zeimaw dah dah duh rih. Tang hra kan phak hnu lawng ah hra kan tlai kho. Cucaah cun kan awng ve te la. Tang hra kan awng ve te la. Cucu tang hra ka lawn hnu ah cun rian ṭha Pathian nih an kan chiahpiak ko. Rian ṭha a tlaih ding kan chiahpiak ko. Cucaah cun kan mipi vialte hna le kan ralkap vialte hna, Lairam i khua a sami vialte hna, Saunak le lungsaunak he in rak kan umpi rih ko u. Atu nai i ka van chimmi te kha ka van nolh ṭhan ta la. A donghnak si caah khan minung tiah ka van ti. Cucu tuzaan zong ah hin ka van a kenmi cu zahnih kai ken. Cucu zei ruang ah zahnih kai ken ti si cun minung pakhat pahnih te lawng a si kho a si kho lai lo. Zahnih kan si ahcun thlakhat ah hin dollar thongkhat kan thawh ahcun minung zahnih zeizah a chuak thlakhat ah. A tam tuk a chuak. Kan CDF kan CNA he olzaang tuk kan cawm khawh na timi hi khua ka ruat. Le cu caah cun kha lungthin ruahnak lungthin a neimi nan um bak si ahcun ka ti ready ni khat ni chiar te ka um peng. Ka dir hmang ka thleng lo. Cu caah cun zeidah van chim ṭhat ta la van nolh ṭhat ta ka van duh si ahcun CNA camp mi atu cincin te hna khunkhun te hna an theih la. Atu i camp i tiva kam lei ṭio kap lei i inn thlur vialte inn a sami vialte khi ka kut nih a tel ve timi kha a dawng ta khar bak khin mu khi a dawng ta khar bak khin ka kut nih a tel timi kha van chim ka van duh. A hlan lio tein CNA CNF caah hin hnu soh lo tein ka ti khawh tawk tein cho uitlak cho cu lai cu ve mi pa ka si. Kha lio ah khan atu i CNA atu i Ṭio kap lei i a rawnmi vialte khi keimah kutzung pheu vialte le an vampang vialte khi ka kul sung thum cheu khat ca ai tel timi kha ka van chimh ṭhan duh hna. Cucu zeidah ka van chim duh ti cun ka mipi hna keimah man tuk tein tlawmpal te si zongah rak ka tim rak ka tim cio. Ti kan tuah si ah minung zan hnih nih hin kan CNA ralkap vialte hi an thilpuan an faneh vialte an rawl ding an ei an ei ding ti rawl vialte khi olzaang tuk in kan kalpi khawh. Cucaah cun zahnih pasal ṭha nan um maw? Hi vialte ramleng ah ummi vialte cu ka sawm hna. Cun CNA, CNF nih thawhvo raltuknak in CDF in thawhvo Pathian zaangfahnak kan ni tiangah ka ṭan tuk ve caah ka lungthin nih a duh tuk ve caah thawhvo an ka tukmi vialte hi nihin ni tiangah hin fangkham ka tlolh lo. A tlawm an ka tuk le an ka tukmi zah ka thawh. Sana belte min langh ka duh lo. Atu i sia vok na a tho a thawh ah khin ka kut tampi a um ve. Sana te min langh ka duh lo. Vei nih atu i kan pu thla hei zong nih khan roca kan pek la ka ti le ṭhat ruah ah thil ka tuahmi si lo roca pek a hau lo ka ti hna. Cucaah cun uitlak cho cu tein kai cuh ve ko keimah man tuk tein ai cuh khomi minung ka sawm hna. A donghnak bik ah bikharnak ah van chim ka van duhmi cu kan CNA kan CNF a ṭhawn lo ahcun kan Chinram hngerhte kawl i lang zongnak i a kal lomi cu a kam i a kalmi cu an thi viar. An thi lawng ma si loin an thei lo an pawng an hawi lam an thei hna lo. Cucaah cun hawi zawtnak te a zawm ve na cu hawi kalnak te kal ve hna usih. Hngerhte khi amah vak vak mi cu ei awk zong nei lo, ei awk te sim lo in riahnak inn hmanh nei lo hngerhte khi. Cucaah cu hawi kalnak te a kal ve hna usih. Hawi umnak te um ve hna usih. Ka ti kho pat ve ai, ka tuah kho pat ve ai, kan ti lio caan i kanmah peu kan peu si ahcun a donghnak cun ei awk zong kan nei lai lo i riahnak run zong kan nei lai lo i a donghnak kan tlau te lai hngerhte bantukin. Hngerhte khi hawi sinah kan lo mi cu a donghnak a tlau a thi. Cucaah hngerhte bantuk kan si te lai timi zong kha kan Chinram i kan pasal ṭha hna zeimaw zong biasa kan duh hna. Hawi kalnak te kal hna usih timi te kha van chim ta ka van duh fawn. Cun kan CNA kan pu uh, a min ka van philh cu takhai van kal ta ko ning la zo tum hong a salo cucu van lan ta ko ning la Dalat i ceu le thak te Khrihfabu ah khin a rak hon lio ah khin bia ka rak cahmi cu ka rak chimhmi cu hlan lio ah kan CNA kan CNF a ṭhawnnak hnga ding ah hin cun khua pakhat ah hin a ting thong an rak kan tu u law cucu ka rak chim lio ah cun raltuknak rak um rih lo. Kan ram hi ni ni khat khat ah cun ral kan thoh te lai caah hin khua khat ah a ting thong in rak kan thiah u law cucu lai lei nih kan thoh khawh lai lo caah ram leng lei nih kan thawh piak hna la. Cu tikah cun kan CNA kan CNF hi nan ṭhawng lai i ni ni khat khat ah cun ral a thawh tikah cun kan i kilveng kho te la tiah bia ka rak chim bal ka rak cah bia ka rak cah bal hna. Cu lio zong ah cun vei le uh, Sia Za Thawng Cin le kan pu ho ka van philh cu a min van lanh ta ko ning la minung pahnih pastor pahnih he bia kan rak el. Zei ruang ah hla CNA CNF nih 1% an kauh hna tikah zei ruang ah hla Pe hna u. Anmah thawng in Malaysia kan phan, Malaysia America ram kan phan. Pathian thawng pakhatnak a pahnihnak ah CNA thawng a si. Cucaah cun CNA CNF a ṭhawnnak ding kan miphun an kilven khawhnak hnga ding ahcun zei ruangah hlah 1% hin nan rak pek duh hna lo. Pe hna u. Cheuhra cheukhat a thawh khawh kan thawh khawhnak le cheuhra cheukhat a ṭhawnnak a tamnak hi a pakhatnak bik ah Pathian si ko a pahnihnak ah CNA dawkhai tel hi CNA ruangah CNA ram hruainak ruangah cheuhra cheukhat Khrihfabu a tam cucaah cun pe hna u ti hi ka rak ti bal cucaah cun ka bia van khar ning law kan ṭhawn lo ahcun kan lung zong ai rual kho lai lo. Kan lung a rual khawhnak hnga ding ahcun tangka zong kan neih hau. Cun kan miphun vialte hna lungsau thinfual tein ka rak kan hlanpi rih ko u. Chinlung media tlangaunak a ummi vialte sau ko u, nan lung rak sau ko u. Laitlang lei i a ṭhu dirmi ka hruaitu vialte Nan thin rak sau ko u. Nan lung rak sau ko u. Rak kan kalpi ceumau ko u law tanghra kan awng ve te ko lai ti bu in ka bia ka donghter tampi kai lawm. Kan peng lai. Si. Pu Ngun Or cungah lawmhnak tampi kan ngei si. Hngerhte bantukin amah te lawng a kalmi cu va thih va loh tlau khi si ko i hmunkhat te ah dothlennak ah kalṭi ko hna usih ti na van kan chimhmi na cungah kan i lawm tuk. Siseh khan Cincin nangmah nih hla na van kan sakpiak lai i mah dih cun Pu Thla Cung Hnin nih update a kan tuahpiak lai i mah cun a khun nih hla sak ṭhan lai i a donghnak bik ah chairman LCC chairman sinah kan kal te lai. Hello, siseh. Laksawng he hla request a kan tuahtu kan pale nan cungah kan i lawm tuk timi kha hmaisabik ah vun chim ka duh i tuhi donghnak zong a vun si cang lai i ka nu nih a ka request mi kha dang a vun thleng lem lo le keimah tu nih hla dang ka vun thim i dawtnak riahrun timi Susui nih a sak ṭhanmi in ka rak sak lai. Hlan lio dawtnak riahrun he a bia aa luaimi tete la dangmi zong um sual kho men. Ruah zia rak kan thiam law hi chanthar Susui nih a cover nak in ka rak sak lai. Riaklang va bang dawtnak riahrun ka va dawt ṭhen siang lo tiin velhle an ka mer hna. Kan chung zingnu khua khan lairel ni si ṭung lo tlei lo nu hniang nang tal ka chang dawtnak riahrun riak on ve. A cu kan dawtnak nih seino ṭhangthar ṭhan lai zeiti tuar awk ṭha ṭung ri lo vanchia dawtnak pilking cang maw duhnak ram ṭuan cu cang na thlawpil men lo Parthlam vam thluk kong law dawtnak tlungkal kan chuan ṭi lai dawtnak riahrun riah ka sawm ve. Kei dawtu ding zai hla biasung kan ca a lang tlang in na dawtnak sin chuan in ka vual sing lo bang lo ka siang tangah rak bat ve law duhdawtnak zing khong riangmang in dawtnak riahrun kan lungṭi lai. A cu kan dawtnak nih seino ṭhangthar ṭhan lai zeiti tuar awk ṭha ṭung ri lo vanchia. Dawtnak pilking cang maw duhnak ram ṭuan a cu cang na thlawpil min lo parthlam vam thluk kung law dawtnak tlungkal kan chuan ti lai dawtnak riahrun riah ka sawm ve. Lungthli ka tum saduhthah van nukhum chuahsempi le ka far chan ah lungrun bunh law roling roriak rosung tuanphung chim len dingin phai caan a cu liam cia kan caan dawtnak riahrun run ka khirhpi. Bawipa cu kan dawtnak nih seilo ṭhangthar ṭhan lai. Zeiti tuar awk ṭha ṭung rih lo vanchia. Dawtnak pilking cang maw duhnak ram ṭuan a cu cang. Na thlawpil min law parthlam bang thlaw kung law dawtnak tlungkal kan chuan ti lai. Dawtnak riahrun riah ka sawm ve. Khuadei fingrei cah zawn ah van dum khur zuan thiam vale ka cung thareng zazuat arni caan hman ding in an aw nem he i thang len hna thang tu ngei lo phak chial mal in dawtnak riahrun riah ka thang ve. Atu kan dawtnak nih seino ṭhangthar ṭhan lai. Zeiti tuar awk ṭha ṭung rih lo vanchia. Dawtnak pilking cang maw duhnak ram ṭuan a cu cang. Na thlawpil min law parthlam vang thlo kong law dawtnak tlungkal kan chuan ti lai. Dawtnak riahrun riah ka sawm ve. Dawtnak riahrun riah ka sawm ve. Hello. Ho tuk seh kan i lawm tuk. Hika hin Pu Thla Cung Hnin sinah kan kal lai i update a van kan pek lai i update a van kan pek dih in hika hin a khun sinah hla kan sak lai i a khun dih in Pu Ceu Peng sinah kan kal te lai. Pu Thla Cung nangmah sinah upatnak he update tuah ding in ka van in sawm ka lawm tuk he. Ok, siseh update a voi thumnak kan vun peh ṭhan lai. Update tuah zong hi lungthin ah um ti lo. Pa nih hin kan lungthin a lak dih cang. Atu zong kha update ka vun tuah hlan ah khan Cincin kha hla request pakhat keimah sinah an vun tuah ṭhanmi um. Pu Ral Thang kanmah fellowship Pu Ral Thang nih Cincin kha hla vun request mi kha hitihin ca a vun ṭial. Nai zan ah khan a sakmi a si i nazi pakhat ka kawl hnuah a hlabia ka vun theihmi cu ton um ti lai lo timi kha Cincin nih rak kan sak rak ka rak ka sak piak seh law ti a vun request $50 in keimah sinah a rak zel ti kha vun chim cun hika hin keimah update ka vun peh ṭhan lai i Pu Van pe van pe hlan te ah Pu Thla Cung hi zaangfah tein Pu Ral Thang cu vai ton um ti lai lo timi hla a request mi cu cucu pu si cang i ci cang cu pi si cang i ton awk fawi ti lai lo cu sak zong Ota vai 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 khi si rua vai ah maka kha vun ruah mi kha atu zan ah khan vai a thar in a vun ruat ṭhan i a tlanval lio i feeling kan ti lai cu Ah, an nu nih si lai. Ah, si se kha thei pe kan i lo kan i lo Se kanmah cio zong he lapsawng ngeih kan hmang nain kan fale nu an cangval i do kan fale kha kan ngai ngam tawn ve lo cu. Ke kha ka van pe lai. Pu Pu Ngun Or $200 tuzan ka speaker a khua tlang rua. Pu Ṭha Lian Hmung. dollar 200 a khua Thantlang kanmah Leader Rock Chinland Club kan secretary Pu Thawng Ṭha Peng dollar 500 a khua Lulpilung Pu Tum Bik dollar 1200 a khua Lungzarh Pu Thla Cung Hnin dollar 500 keimah. Mah vial kha tuzaan i ka vun ei update khawhmi si. I update dih hnu ah kaa khat hnih te kanmah fellowship he pehtlai in vun chim ka vun duhmi cu tuzaan caan ah tuan deuh ka chim bantuk khan kannih Chinland Club hi a ṭham khatnak leader rock hi kan si. Mah caah cun uh, Central lei in Chinland Club upa kan in tlawng hna lai. Nan umnak te ah Chinland Club i hruainak te hi diar kan duh ve ko an ti tikah kanmah tein uh, kan fellowship i hruainak in rianṭuantu minung panga an rak kan thim i fellowship nih an kan thimmi kan si. Kannih hi kanmah pumpak ah a thimmi zong kan si lo. Mah caah cun fellowship nih an kan thim i tuzaan tiangah kan fellowship nih hin ve an kan dirpi, an kan ṭhutpi, chaw le van siseh, hmur le kaan siseh, neihchiah chaw le van an kan dirpi caah khan kan fellowship cungah lunglawmhnak ka vun chim. Cun tuzaan update kan tuahmi tete phaisa kong ah siseh, cun min kong tete ti bantuk, cun a khua kan vun chimmi, kan palh sualmi, zeizong vialte kan palh sualmi mah ahcun rak kan ruat thiam hram u law uh, phaisa lei update kan hrilhmi le ka sinah a vun ka zelmi update ka hrilhmi le tlamtlin lomi um ahcun thaizing lei zongah update ṭhan khawh ka van i zuam lai ti te kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si. Alawm. Eh, siseh, kan i lawm tuk. Uh, Pu Thla Cung atu kha update na van kan pekmi kha a zapi te kan van na van kan fonh piak ma? A za a za a zapi te ah hin vei kei cu nawl ka ngai ngai i kanmah nih kan ṭawṭawl lai cincin nih na ṭawṭawl lai na ti caah khan ka ṭawṭawl mi kha ka chim lo nawl ka ngaihnak a ruang phutkhat. Okay. Mah caah khan keimah nih ka vun ṭawṭawl mi palh sual kho men. Kanmah tuzaan hla request nak he si lo cun dollar 1200 hi si cun hla request nak ah hin ka vun fonh i 1450 palh ahcun ka vun remh ṭhan te lai cu vial cu si. Petu nan dihlak cungah ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Mah khakha cincin zaangfah tein hla request nak tel loin atu zan a chuakmi kha 1200. Cun hla request nak kha 250. Mah khakha nangmah cazin te le kan zapi total tuzan a lutmi kanmah sin a lutmi he rak total chih te ding in hika van in sawm ka duh i aa lawm tuk i siseh law hika hin a khun sinah hlasaknak kan kal lai i cincin kha hla fung khat a tan rih ca khan a khun nih hla a van kan sak piak lai i mah dih hin Pu Ceu Peng sinah kan kal lai i cuticun cincin hla kan van sa lai a donghnak tuahtu kha pakhat khat kan van sa ṭhan te hna lai. Siseh a khun nangmah sinah caan ka van chanh. Eh, siseh u thong ka lawm. Mm, lungkuaitertu timi hla ka rak sa lai. Ka aw a ra maw? Ra ko. Ṭhal khuaro mei ti a hung sam khuatlang lunglen le leng zun ngai ai phua rua ka ṭuan zang tlung kho lo ka val hawi mi sung tling lakah hi maw an phai tawn leng zun ngai ka co tawk lo kan zum sual rua kha vial kan i zul kha maw roling i ka. Kai chim ve lai kan co can ah kan chak tlang sang huai nim kung i va do phun tling zai hla an sa kop ngei lo val pa keimah lawng maw nitin ṭuan zuam lo ka len hi. Hi maw an phai tawn leng zung ngai ka co tawk lo kan zum sual rua kha vial kan i zul kha maw roling kai chim ve lai kan co can ah. Kan dawt ko e ka ṭa na ti kan ṭhan siang lai lo na rak ti thinhnemtu ding rak si lo in maw lungkuai tertu leng na rak si. Hi maw an phai tawn leng zum ngai ka co tawk lo kan zum sual rua kha vial kan i sul kha maw roling i kai chim ve lai kan co can ah. Hello. A kho tuk a. Khuavial kan i zulh kho maw? Kai chim i lai kan co can ah ti si ko. Ah, kan i lawm tuk. Tuzan hi vai kanmah hika lei in ah Little Rock Chinland Club nai kan ti bantukin hikan kan pa le kan pu le kan u le a simi an i manh ko si si ahcun hla request nan ngeih si si ahcun a sakpiak lei kha cu kan in sakpiak ko hna lai. Kan ṭhu ko lai. Kanmah kha ana ruang i kanmah kha hmaikhah lo ruangah a sau tuk timi kha um lai lo. Nanmah nai Little Rock Chinland Club nai a si ca khan aho paoh nih nan request khawh ko hna. Nan request chung kha kan ṭhu ko lai, an sak ve ko lai. Hi bantuk nai hi a har tuk cang. Cucaah cun hla nan kan request mi cungah kan i lawm i request tu nan um ahcun kan sak ko lai. Nan duhmi te zong kha kan sak ko lai. Cucaah cun zeihmanh Kannih cu pakhat nan tan tiang zong kan in sakpiak ko hna lai. Cucaah cun hi mah te kha van chim ta ka duh. Hi khan kan pu kan u kan pu a simi kum lei in siseh rianṭuannak lei in siseh kan pa kan u bantuk kan pu bantukin kan i zohmi Pu Ceu Peng kan chairman sinah kan kal lai i van in hal tak pakhat te hi hi kong ah hin hnoksak pahmi zong si lai natein van in hal ta ka duhmi cu Fellowship tete i Laimi kan dir hi a ṭha ve tiah nan ruat maw? Nan va dir cang ko natein fellowship tete in va dir i a kenkip lo ah fellowship in kan dirmi hi a ṭha tiah na ruat maw? Cun uh, fellowship nak hin Khrihfabu lawlaw ah tah va dir sehlaw a ṭha deuh tiah na ruat maw? Cun pathumnak ah Hi fellowship tete nan dir chung ah hin tah kanmah Chinland Club nih hin uh, Khrihfabu kip hi tangka halnak kan ngeih dih hna. Fellowship kan tam tuk cang tikah mah fellowship tete kha Khrihfabu kan hal bantuk tein buaktlak in tukum ah cuzat te cu rak kan pe kho viau law kan i lawm ko hnga hei ti bantuk ca hi in pe ve kho hna usih law ca hi in kua kho ve hna usih law cu bantuk te hna cun tah a ṭha tiah na ruat maw? A fellowship si rih ca hin hau lem hau lem lo tiah dah na hei ruah hnga? Cute cu kan pa na si bantukin upatnak he van in hal ka duh ko ee. Mipi zong nih theih an duh lai i keimah pumpak zong theih ka duh ngai ve mi si caah cute cu van in hal ka duh i cu hnu ah nangmah nih bia peh na duhmi van peh khawh chih si ko tete zong kha upatnak he na sinah van in nawl ka duh. Ka lawm tuk ee. Eh, se ka lawm. Biahalnak na tuah caah fellowship dir hi a ṭha. Asinain fellowship nakin Khrihfabu in si kho sehlaw a ṭha deuh tiah ka ruah, keimah ka ruah ning. Cun Fellowship nan si caah thawhbul tete in hal hna usih law na timi ah khan nan kan hal awk si. Thonghnih kan thawh ka timi ah khan Chinland Club in halmi i kan thawhmi si kannih kha. Amah belte fellowship nak in Khrihfabu i kan dial a ṭha deuh ti ka hmuhnak cu atu bantuk i phaisa hal ah khan ka chim cia bang khan fellowship ahcun thawhlawm lawng in kan kal caah phaisa kan ngei lo. Khrihfabu in kan si cio ahcun kan thawhlawm lawng si loin cheuhra cheukhat he kan si cang lai caah phaisa tam deuh kan ngei lai i atu bantuk dothlennak ah hin zongah a zeilei paoh ah tam deuh kan chuah khawh hnga. Keimah ka hmuh ning le fellowship tampi kan um a ṭha tuk asinain Khrihfabu lawng tein si usih law a ṭha chinchin ti kha keimah ka hmuh ning si selaw. Cu na ka halmi khan Si mah ti kha van i nolh ta ka duh i ti Khrihfabu ah van dir selaw a ṭha deuh ti kha na vun ruah i a ṭha ngai tiah ka ruah ve mi pakhat te mah biaruah bantukin atu CBC USA kan pa le mission department ma an si kha Malaysia kha fellowship in tampi a dirmi kha Khrihfabu in va dir dih cang hna u tiah an va ti hna kha mu naite kha e Malaysia zong an dir dih cang atu ah hin Laimi hi fellowship in kan dir lengmang tikah Hihi kan pale zong nih an zoh i a ṭha ti rua lo, Khrihfabu dir i a ṭha ko rua tiah an ruah caah hin mah kha ka van in hal duhmi si. Cun fellowship i nan dir tikah CBC USA ah pehtlaihnak nan ngei ti lo. Fellowship a si tikah cheuhra cheukhat zong um ti lo tikah fellow, uh, CBC USA zong kha a tha zor deuh ka ti lai cu ti midang he nan va pe hmanh ah sina hmanhsehlaw atu a si khawh si ahcun atu na chim bantuk khan fellowship hi ta atu nan mah hi kan zoh tik hna ah tlawmpal ti van in khoih deuh ta ko ning law van in kherhlai deuh ta ko ning law nan mah hi zoh tikah inn 20 le inn nga hrawng nan si cang hi a ṭhawng ṭhalmi nan si minung zong in za le ti hrawng nan si cang Khuakhat ah hin minung 100 hrawnghrang te hi tampi cu a si deuh ko cu mu Laitlang cu buaktlak in cu hrawng kan si cang tikah nan nih hi ta nan rak dirnak kha vei kum nga hrawng si ve cang lai tinak si na van chim ah khan ka palh sual deuh ko men. Kum nga kha fellowship in nan kal cang ko ca zei nih dah aan donh hna i nangmah hruaitu nih le Khrihfabu a ṭha ko tiah na ruah? Kum nga le nan kal cang fawn, Khrihfabu le nan diar fawn lo, zeidah dawn khantu si, zei nih dah aan donh hna nihin ni tiang hmailei ah tah zeidah kan cang te hnga tiah na ruah ning te kha mah tlawmpal te cu van ka ti chih lawlaw ko law, van kan leh chih lawlaw ko law. Si. A har ngaimi si mi kha na ka halmi kha vei ah pastor a ṭhami kan hmuh rih lo caah a si hnga maw tiah ka ruat. Pakhatnak. A pahnihnak ah Laimi nih kan duh bikmi hi hruaitu ṭha ngeih cu kan duh nain hruaimi ṭha si kan i tim lo. Mah cucaah Khrihfabu dir ding zong hi hmunkip hi an hal ngai cio nak salai tiah keimah ka hmuh ning. Kannih tu cu kan nai cang. Kan nai cuahmah cang tu hi hmaithla hrawng zong ah kan si kho men tu hi kan ni fellowship hi kan lung aa nge tuk kan lung aa ruang tuk le tukum hi cu kan liam ti la lo dah ka ti le midang a thei dingmi ca tu ah va si selaw tukum chung hrimhrim ah kan hawi le fellowship zong nih a sau fellowship in um ti lo Khrihfabu in dir khawhnak cio hnga ding zong kha an thazaang siseh kannih zong hi kan nai ko cang la tiah ka ruat ko. Pathian sin thla kan cam cuahmah lio si. Siseh ka lawm mah te cu ka bia halnak si ko in na bia pe mi vun pe kho si cang ko. Kan caan he a sau ngai cang le Si. Nan hmai kha a si ti lo. Lawmhnak bia doh lawng ka chim la le ka van dihter la. A pakhatnak ah kan ralkap vialte hna rethei thaba mitthla le ruahsul tual nilin tual in a ummi vialte hna nan cung kan i lawm. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe in lam an hruai in teinak an pe ko hna seh ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah tuzaan ah a kan hruaitu nangmah pawl cung le hika ah cincin siseh, akhun siseh, nan cung kan i lawm. Bawipa tu nih hmailei zongah kan ram le kan miphun caah in hmang ko hna seh ti zong kha van chim ka duh. A pathumnak ah a kan zohtu dihlak nan cungah kan i lawm. Atu bantukin tlangaunak a um tik zongah zohtu a um lo ahcun tlangau zong kha sullam ngei lomi bantuk si. Cucaah mipi vialte hna sinah a donghnak ah cah ka duhmi cu kan Baibal chungah kan hmuh bantukin theipi kung hna a cawh lo cun ṭhal caan a nai cang ti kha nan hngalh la ti bantukin hika ah keimah hna hi bantuk tlangaunak ah ka van ṭhut ve cang ahhin cun kan ral teinak a nai cang ko rua ti tu hi kan thinlung a um cio hram selaw mipi kha ṭhu sawhsawh ti loin thei sawhsawh ti loin ngai sawhsawh ti loin kan ralkap hna caah kan ram le kan miphun caah teimak chuah ko usih. A pakhatnak ka biachimmi ah lungrualnak in kan kal ahcun ka timi ah khan Joshua a ngan paruk chung kan zoh a si ahcun Jericho lunghaupi an chimh khawhnak hi lungrualnak le dawtnak le nawlngaihnak in an chimh khawhmi si ti kha kan hmuhmi si. Cucaah cun ka bia khatnak ah ka rak chim bantukin lungrualnak hi kan ṭhawnnak, kan teinak si selaw cu kan lung aa rual khawhnak le kan ṭhawnnak le kan teinak ca dingah an kan bawmtu ahhin kan pa le a kan tlawngmi vialte lunglawm thanuam tein tlun in on in cohlang hna usih ti kha ka chim duhmi sisehlaw tuzaan caan ah hi bantukin nan re a thei nan thaba caan saupi nan pek i nan kan hruaimi cungah kan alawm Bawipa Pathian nih nan umnak hmun cio kan umnak hmun cio ah a thluachuah za he lam kan hruai selaw tuzaan i kan tomi vialte hi kan ram dothlennak le kan ralkap hna caah lawmhnak si hram ko seh ti kha ka biadonghnak ah chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Te kan kut kan beng lai. Ni lawm tuk. Hika hin Victor Cio Kip si tangka ruannak kha aa thleng lo, aa khat ko. Cung zong ah khan kan rak tar ko kha. Cun hika hi keimah kan hnulei te zel lambat hi si ko rak kuat khawh si ko ti te kha van chim ta ka duh. Sisehlaw Cincin nangmah kha na hla request kha ton um ti lai lo timi kha mah kong kha zei a biafang si dawh si rua lo a biafang si dawh si rua hla title si lo in van vei law van zoh law mah hi si maw ti kha van chim ta law mah khan anmah zong nih khan an van ngaih ve lai i a sa tu nih a request tu nih khan Pu Thla Cung hin request tu nih khan a rak ngaih lo cun a poi tuk lai atu sak caan si cang lai ti te kha. A ngaih ko he, ngaih ko he. Ah, siseh. Velo tonum ti lai lo timi a bia aa telmi khan cu ka vun tlai kho deuh lo. Zei timi deuh dah sanga aw an love song kha cu zan kha dah fung hnih thum lengmang kha kan sa pah fawn le. Vai ah a title cu a chim lo. A title cu a chim lo nain a vun request ning dan ah hin Pu Herh Lian hla si a ti. Ton um ti lai lo a ti i a fiang ve bak lo. Mah lawng cu a vun ṭialmi cu si. Nangmah nih mah hihi a si ko lai na vun timi kha ticin. A um hniang hniang hla ton um ti lai lo timi kha cu a um i a karaoke he a quality chia pah na tein khan a vun ka request mi ca khan ka van sak ko lai. Mah hla hi ka sa bal ri rua lo ka ti ko ka palh ma dik na ten ka try lai ka ka palh sual le pakhat khan si sual cun rak ka theithiam te seh ti kha zaangfah nawl ka duh. Na palh sual cun a thar in sakter ṭhan ko lai cu. A ummi karaoke tu ka rak hman lai i. Mah hi si ko rua. Thal khuapau meithang zam tlang ki ban cul Ting a hring lungdum in. Zun ṭhing an hlau Nei buar kai ai cang maw fingtlang hrawn ṭha. Tlaral ruah siam siam sur hnu fing le tlang nih fa aw phun tling an awn zing ci chia in sa thar rual nih zun ṭhing an hlau Nei bung khir lai lo maw hlan lio caan kha. Liam cia caan ṭha vialte mitthlam ah an cuang kei ca lunglen tertu an si. Dawtnak an bia vialte lungkil ah an cang tu cu zan mang bangin an si. Kan caan ṭha nih ni bang an liam kan um ti lai lo mi nunnem te kha. Tu ahcun maw nunnem lennak a dang Kan rimai dang cang mu nang le kei hi Rung hun lai maw zun ṭhing hna nih Duhtlawn thlai mai le lenṭi lio caan kha. Ah, hmai khah si lo. I khem lei hi mah ti hin line hi si tawn i ruahzia nan kan thiamnak lai kha van in sawm ka duh ko hna. Kan umnak hi line a ṭhat lo ahcun chikkhat ah fik a tla, chikkhat ah mah tin um lengmang i an umnak hmun hi ralram bantuk si. Kan mah cu caah cun ruahzia mipi nan kan thiamnak lai kha kan van in sawm hna. Zeipaoh si khum ah hika hin a rak tuzan cu kan caan mah ti hin kan donghter ko lai i hlan thei lo si men lai. Hi okay. Van okay. Na line a tlau i a tla dih i na phone kha na sak lio ah khan. Aya sorry si. Um, zung hi mi kan vun tam pah, meeting hna van ngei pah cang le line vun chia deuh vak e. Ka ngaithiam ko line nia ka tlau ta. Mah tiang khan ṭha lai maw kan pe lai maw? Eh eh siseh zeipaoh si khum ah tuzan cu ruah zia kan thiam u law mah ti khan a caan te ah um pah lengmang i khem lei hi. Ah, mah ti sun chinchin ah update kha total update hei ti pawl kha thawng van kan thanh law mah cun a donghnak kha khunkhun nih van kan tuah piak selaw cutin kan caan eh chairman kha chim awk na ngeimi um um ti ma Chinland Club chairman Pu Ni kha. Um ti lo um ti lo. Okay. Da ko da ko kan lawm kan lawm. Eh eh siseh chinchin update van kan tuah law cucun khunkhun mah di khan a donghnak van kan tuah piak te law. Siseh, um, update ka rak tuah lai tuzan hi kanmah Chinlung Media lei Chinland Club sinah a lutmi hi uh, dollar 1540 a si. Ahcun uh, hika lei kan pale nih an rak kan ken piakmi dollar 1200 a si total. Cun uh, hla request nak kha dollar 50 va ve in khan uh, Mangkhun kha voi hnih sarua ka palh lo cun kei kha voi thum nan vun kan request. Hla request nak dollar 150 uh, nan kan laksawng mi cung zong ah kan i lawm tuk e tuzan hi Zahnih le kan sawm target 250 si lai thla hla request nak kha za le oh 50 si. 250 si aw si a si si sorry si dollar 50 in khan voi nga si le 250 si cun tuzan kan target hi dollar 10,000 tel ka hin ka pa le mithmai ka vun zoh ah khan ka bochan tuk hna i dollar 10,000 tel cu kan hmu ko lai ti kha ka target ngam i Bawipa zaangfahnak thawngin le anmah thazaang Pathian thluachuah dollar 10,200 an vun i ken kho i dihlak total kan vun fonh dih ahcun kan hla request nak laksawng he dollar 11,990 kan hmu khawh lunglawmhnak zapei vun beng ta si. Kan i lawm tuk hringhran. Target kan i chiahmi nak a tam dollar 2,000 dengmang in kan luan i kan i lawm taktak si. Bawipa nih a le zain thluachuah in pe ko hna seh. Panghra cu nangmah na thiam tuk i hla na sak man panghra cu nangmah na bet hau la. Thong hlei ni Ka si la. laksawng. Panghra lam a Oh, ma si. Keimah hla request nak kha dollar 50 in voi thum si dollar 150 si fanghra cu ka bet ko lai. Fanghra cu ka bet ve dollar 12,000 sak ka seh. Kan i lawm lunglawmnak zapei vun beng ṭhan ta hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a le zain thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm. Sa a khun nangmah nih donghnak tuah ding in lunglawmhnak kan pa le sin chim ding le donghnak tuah ding ka van in sawm. Siseh upa kai lawm tuk. Tuzaan kan tlang aunak ah hika han kan bochan tukmi hna kan pu le hna kan pa le hna nan rak kan telpi khawh bia ṭha ṭha na kan ruah bia ṭha ṭha na kan chimh kan i lawm tuk hringhran timi kha nan zati nan cungah chim ka duh i cu lawng cu si loin hika han U Thawng U Paul na min hi kai palh lengmang le so U Paul host special in rak kan ṭuan piak peng caah kan i lawm tuk na cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Le tuzaan ah chawvan kut a rak samhtu sihmanhseh hi ka han like le share in a rak kan bawmtu nan dihlak cungah mipi nan cungah dongh tiang rak kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan cu kha vial khan kan caan kha kan rak ngol ko lai i kan dihlak mangṭha i cahnak ding caah kan orhlei kut kan van thlir hna lai cucu kan donghnak si ko lai. Nan dihlak kan bye bye u chun ṭha mangṭha hna u.